Agtugaw tayo. Sagot ni Jesus nga anak mo tibiyag na para iti amin. Saan ang nagkedked ang nagtutuog ken natay ti krus. Nakamames ti panang parparigat da ken kuana. Tiniliw da ket insaklang da. Anda tinubtupraan da ti rupa na. Rinabra inyikis dagiti tattao sa iti krus. Iti kalbaryo inuksop da dagiti bagan ket pinagbalinda akas kriminal. Naalsem da ken kuana. Diyos ko, apay abinaybayan. So, ti panakaparparigat na. Agrukbab kam ken kaapo, kapo ken Kristo nga apo. Tumakder. Ikas ni Jesus. Una abalikas. Dumngeg kayo ti may basa. Iti Ebanghelyo ni San at dadwa a kriminal ay kuyog da a mapapatay. Titimteng da iti lugar a managat Ama, inuna ni Jesus.
dagiti pagan-anay ni Jesus, babaen ti panagdibinunot da. Ti ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Ama, kadagiti bibig ni Jesus, iti day nunod tinagaon kadagiti bibig kananakem ni Jesus. Pamaka dumteng ti pagarian ti Diyos. Mabasul ken kuana. Years old, anak de Ricardo Suknet Enrique, Keno nagkakabs anak ni Norma Kin Ricardo. May kainemak. May sa senior high school sa puso. Padasak. Daytoy nga inak iburay, ket saan ko nga intensyon apo, iti mang pabain, wenno mang pasakit, idinagrat kaya ti ag wenno agsorsorwi habang nagtatrabaho inggidan para ti licensure examination for ti SA, nagbiro kakmanen ti trabaho kaasi ti Apo, naawatak kas maysa amang isuro, ket idi December 2015, rumwar ti resulta an ko amuno anya gapo nunod ko. Kaswa. No apay nga kastoy ti masagsagrap ko iti daytang aldaw. Ken isupayen pagagapuan na nga napugsat ko iti rosaryo ng ikigamak. Apaman inaramid ko ti kasta abanag, sige dakmet laeng nga naamiris, nga madi daytoy nga inaramid ko. Sige danak nga dimawat ken Apo, sige danak nga dimawat nak ti pamakawan ken Apo, gapuanan ta saan kun amu ti aramide. Ama, pakawanan dak, tadik amuar aramide. Adamit may isang kadwak nga gisusuro di St. John Bosco, asaan metlay nga napagasatan. Ket kunana, ket dumteng di aldaw, napan ka nga isu ti asasetgan dagiti mapan ag-take the exam wenno agpakita iti umunana nga balikas ken amot no apay kunana. Ket itan inbaga nga adda kano ti maysa nga tao nga nangirurumet wenno nangirurumen kanya.
2012. First year college na taking bachelor PM ko nga apan ag-enroll para third year high school. Sa jay alma mater ko, iso ti Dili National High School. Ngem kanya na, inpasungad iti nakikontest da ti Flores de Mayo, Fiesta ti Ili ti Santa Cruz. Nga sumali. Ngem hanak nga si Mali, na ibaga na nga rod, anya nakilaat na, anyan nga klaat ko apay nga sa anak si Mali. Ta saan nga malmalpas nga adda agtubtubo dito'y matak, nanipod iti dayta nga aldaw, ken sigon tinaganak ko, madiak nga mabalin nga kapudutan. Ngem imbaga nalata kanyak, hindi ka marunong lumingon sa iyong pinanggalingan. Tiyak, hindi ka imbaga na kanyak. Inkararag kulatan ken apo dagiti nga dagsen nga rikrik naik. Indawat ko kanya na apakawanen na natasa. Manunod ko, no apay nga haanak nga nakapas. Posko, tamay saak kadagiti na Academy when no PRPMA dito'y Ili ti Santa Cruz. Bayat ipanagisurok ti PRPMA Regulation Commission when no PRC. Sa anak nga ron nga nag-review sa teren. Kayak ti leave 3 days ago bago exam ijayak lang apo nga nag-review. September 20 Sunday, exam ko. Kalpasan ng insimpakon, nagnaak nga rod, manipod transient assignment ko. Kalpasan te exam, nagnaak manipod Baguio Central University. Jack matipelan dagiti mata kung agtagted tiluwa na. Takasla ko la pimpiman nga magbag na. Nga magmaymay sa. Mag-udi nga pinag-exam ko. Hindi kumit amin akabailak. Indawat ko kenkwana sa pala kumata makapasaa. December 4, 2017, kabayatan nga gisursuro ak nakichay dagiti pada ka na panag-exam. Ada agsangsangit kada anak nga nagpakita nga naragsakak, ludiket, dapan ko insuday na ayong agtalek dalatakin ako.
Apo, October 2018, Rumuar ti resulta ti registered for qualified applicant when no RTA, Department of Education when no DepEd. Kaasi ni Apo adanagan ko. Kabigatan na, ada timawag amin asimet ni principal, isu nga in withdraw ti papers ko. December 4, 2018, napad taadda ni Jay Kalugarak nga naging classmate ko, manipod kinder, elementary, ken college. Kadwak pay nga nag-review center, ken malagip ko launay, di pa nagsakit na, nga uray la nakayel-yelo itikudil na kadamatana. Tinartari patok isuna bayat ti kaadami, ichay kada uncle ko, nga isu ti pagnanaedan mi, idi agreb-review kami. Kadwak isuna aging ganak kagraduar kami iti masteral. Halos amin nga nagisurwak nga school, ket kadwak lata isuna. Idi mo na nga year ko ti Alilam National High School, mayat met tilangin-langin mi iti daytoy nga kalugarak. Kaslakam lang agkabsat, agkakadwa kami nga mangan di school, uray no agsinabali kami ti faculty room. Agkabordingan kami, kada agkabangaan. We exchanged or shared some stories regarding our life and love life. Limabas ti manu atawen, nga kasyay tilangin-langin mi. Iti tunggal maysa, kasko na kitay, arig nang agkabsat ti turing ko kanya na, taado nga rod tinaglablabasan min. Aging gana ngudugteng ti aldaw, nga naputet ti ugnayan mi iti tunggal maysa. Iti September 2022, ada na amuak, wenno nagited kanyak iti screenshot. Screenshot nga iti patangan da ichay ket toy numu. Junior high school teacher da nga adaan sa medyo magawidan riknanan, dagiti imbagbagada kanyak. Isu nga indulin na dayjay nga screenshot, inted nati maysa nga katrabahuan mi, ket aji nga katrabahuan mi, ented na nga rod kanyak dagitang screenshot, ket anyan apo, idi basayek dagitang insawsawang da, sila akmet lakit di matayen. Hanak makakonsentrate iti trabaho. Jak amu ti obraek kada isu amin. Ta Thursday ajay idi kaslaak lang nasuklaban ti langit ken daga. Halos madikayat payen ti ag Facebook kadag messenger idim. Ta adda anak iti trauma. Insang sangit ko ti sakit nakem ko nga halos namin adu ak na naawanan puot kada nagpatpatangken. Ti sakit nakem ko. No awan aji brown bag nga first aid da kanyak. Ket madik amunod da akpay lang ditoy nga giburburay iti kapadasa. Kasta ti epekto na kanyak dagita nga nabasak. Ngayon bagbagada kanyak. Apaman nga nabasak dagijay tinawagak nga rod nila kay ko ken ti kabsat ko. Isuna nang ibaga akti problema. Tanapalalo dagijay topiko da may panggep ti katatao. Excuse my words.
Amin nga private part ko, ket in topic da. Kunad, in topic da. Kuna ata kalugarak, madik kano amu ata laktasid. Kuna na pay nga kaslaak lang kano, agaganat nga makiasawa, tasayang kano, ata four wheels dalakay ko. Ken dagitoy met nga kagrupo na nga may mestra ken may mestro. Umanamon damet dagita nga sasauna. Isu nga amin nga saan dapat nga may ibaga nga gakadakes ket naibagada kanya. Kunana pay kanya nga napan ko indandanon at kinababaik hindi ka dalakay ko. Kada i-screenshot da amin nga rupak. Kunada pa di may isa nga mestro kaslaak lang kano na dengue, tinamin siyam. Kat dagitoy nga kadwana, pero ti katawa da, kasla pagayayat da, nga lalaitan da. Halos sinubaybayan da, iti kababiyag ko. Ta amin nga mangyari di balay, kada amin nga mapaspasamak, iti biyag ko ket amuda. Iti may sapay nga nagsakitan na kem ko, ket pati anak ko, nga madipay na aramid, ket inaramraman da iti conversation da. Aramid ka diti professional teachers gitoy. Inyuman ko nga road ken principal, daytoy abanag. Kastamet apo kada katugangak, ken apo mayor. Naklaat ni apo mayor tamadi na ekspektaren dagiti kalugaran na nga kasagayam ti ugugalienda. Iti aldaw ti Lunes, ada na aramid nga internal arrangement. Nagsasarita kami di school, kat entero ti pakaasida, ken dumawat ti pamakawan kanya, gapu dayto yung inaramid da. Tapno madikla nga kasuan isuda. Iti pagsakitan launay tinakem ko, idi dinamag ko, no apay nga kasjay launay tinbagbagada kanya, insong batdaket, awan lang kanu. Ken may sapay nga nagsakitan nakem ko, nagmayatan, ti panakilangin-langin da kanyak, sango-sango, gayam, tuptupraan da, ti alipuspusa kon, wenno ibagata yon, nga adaan da, isuda ti duwa arupa. Duwa arupa ko na, tano nakasango da, ket nakasingsingpet da, gayam, no nakatalikod dan, pagpiespestaan dakmet gayamen, ngay marmaritesan. Adda di kuna GGC da. Adda pa di kuna GGC da. Nga mayatak kano nga pamigat. Bangal daw. Ken pangrabiida. Ket da ito'y numutibiyang. Adala tamit asik. Kenalukne nga panagpuspusok. Uray no kasya'y tinasasauda kanya. Madikin tuloy nga kinasuan isuda. Palalo ti sangit da kada pakaasid da kanya. Maasin na kano ti pamilyada. Maasin na kanu kanyada no maawan ti lisensyada. Isu nga nagaramid aklatan, ti written agreement nga inpanotaryok. Kalpasan daytoy nga internal arrangement media school, kabigatan na, adamanen ti buo nga screenshot nga naited kanyak. Anyan apo, ta sobramet ti panangidadanes da kanyak. Amin nga may date ti social media, amin nga post nga adarupak i-screenshot da sa da pagkakatawaan. Nga rod, gapu ata, nagdesisyonak nga iyuman kon ti Philippine National Police wenno PNP. Daytoy nga problema. Napanak nga rod nagpa-blotter di PNP ket kadominggoan na napaayabanda di police station. Bayat iti pinagtutungtong mi, palalo manen ti sangit dan kada pamakawandan. Gapu ti asik saan ko nga rod nga intuloy nga kinasuan isuda. Inkararagkulatan, Ama, tulungam ida, tadida amu araramiden da. Kalpasan ti written agreement ni adu apo ti nagbalik ti biyag ko. January 28, 2023, idi agkasar kami ken lakay ko. Idi marimaan ti preparation ni, pagkuna minubasit laeng ti tao nga
imay nakiandingay kanyami, ngem saan gayam, tasimbaan pailang napunon ti tao, inggana nga nakadanon kami di reception, halos awanen ti pagnaan, kinaado ti tao. Kunak ti bagik, uray gayam no adan mangidadanes kanyami, at adulat ta ti tao nga mga ayat, ken agtaltalek dito'y numu. Adu nga blessing tinaawat ko kalpasan di jaya pasama. Jack mas baalan ti riknak, ti kinaadu ti blessing nga sumangbay kanyak, ken ti pamilyak. Kunangarod ni Father Enald Ateas, ang taong marunong magpakumbaba, inaangat ng Diyos. Kunangarod, I am nothing, I am nobody, pero minahal at pinahalagaan ako ng Diyos. Lahat ng mga bagay na meron ako, and everything that I have comes from God. At sa kabila ng humiliation at insults na naranasan ko, ay ayos lang sapagkat ito ay daan para sa tunay na kababaan ng puso. Kalpasan iti may sangatawen, March 12, 2024. Ada nakaibaga kanyak, nga saan kanu nga pudno, amin ngayon pakpakita da, nga pinagsangit-sangit, idi nagsasango kami di school, ken ijay police station. Sigon tinakadingeg, kunana kanu di may nga member di group chat, ket mayat metlaeng di dramak. When apo, drama na laeng kanu di pinagsangit-sangit na, ket atang nga insawang na, ket ijay mismo faculty room da. Pagkunak no naadalandan, ngem saan met, taawan nagbaliw kanyada, natangsit latta, bagay, awan mo, napanak mo rin sa mga siguro, mapakawan ko lang ito ng maalak. Tutuloy ko lang kadagitang screenshot sa Facebook. Kasi makanak, galing nagtutulog ang nag-iisang Ama, tulungan ako ba? Kailangan ko na tulungan niya ako magpakawan. Kaya tulungan ko na sa Ama na sabi lang na kaawanin si tao na talagang nagdala at sabi lang pakawanin niya.
Naimbag nga daw tayo amin kakapsat. Siyak ni nga babae. Ket siyak tinaudi buridak kimot nga kuna dagiti kakabsat ko. Adaan dagiti kakabsat ko iti sabasabali nga ili agsipod dadadan simurot dan kadagiti nakaasawaan da. Kas may nga anak datatang nanang ko kadawyan nga tinaudi imangkita mangtaripato mga sikaso kadagiti dadakkel mi. Numan pay amok ngahan ko pulos masubadan di sakripisyo da kanya. Inkarigata ngayon pay kinemparit na kadakwada, tinapalaos nga panagayat, ken panagyaman, bayat panaglakay, ken panagbaket da. Aging gangay di panagkapsut da, ket insublidan ti bulod da biag, iti apuan ng marswa. Napukaw man, dala ng kentatang ko iti ito abiyag, nagtalayan na dagiti nasaya at kapanursuro da kanyak nga isumit ita ter aramidek kadagiti anak ko. Tawen 1993 petsa 28 bulan ti Desyembre. Nakikalay sa iti imotek unay nga asawa ni Lupe Galinggan Limayo at taga Kasilagan, Santa Cruz, Ilocos Sur. May isa nga mannalon kenagtama nga lay minister ita. Naparaburan kami ti limang anak. Isuda Christopher Sunshine, Christian Sierra Marix ken Charlie. Adaan kami payen iti duwa nga apo ko ken may isang manugang. Iti kinarigat ti adda nga panagbiag mi ken kastoy nga kado ti anak mi. Napagnumuan mi nga agasawa nga agabrudak tapno maipaay mi tinananay nga kasapulan dagiti anak mi para iti masakbayan da. Nagaplayak nga rod. February 2, 2003, di makapanak iti pagilian na Singapore.
Singaporean citizen the Mr. Mrs. Heng Ekmeng nga nagbalin nga amo. Ada anak da nga may isang balasang. To stories residential ti ayan ko. Bayat ti panagtrabaho kadakwada, aglalaok ti inak na rikna. Ada ka dita nga excited, agdandanag, may iliw, aglalo ket awan pay idi ti cellphone. Excited ko nak tabukod nga nalaing kinasing petda, nariknak ti kinakoncern da kanyak, tay di kasangsangpet ko kadakwada, in-offer dan nga tumawagak iti Pilipinas, tapno ibagak nga nasaya at iti idadateng ko kadakwada. Imbagada nga binulan ko nga tawagan iti pamilyak. Adda dagiti aldaw, agdandanagak. No ti iliw ko napalaos unay. Tadamok ti mayadayo iti pamilya. Ayan yan apu kunkunak. Nga agawa aklata iti agkararag. Sapay kong matapada-pada kami nga nakaradkad kunkunaklatan. Homesick versus dollar. Nagtulit ti bulan, ininot nila kay ko tinagpundar para iti basit akalapaw mi. Habang adda akpay nga agtatrabaho iti adayo, ken addamit isuna nga agtaltalon. Dito'y ayan tayo. Tadada pay laeng iti nabababang pagadalan dagiti anak ko. Tuloy ang buhay, tuloy ti trabaho. Tuloy tinasaya at panakilangen-langen, ken panakikaysa kadagiti amo. Nalakada nga pakibagayan, dagiti amo, kastay nakunakon. Hanko man isuda nga kadara, inturing dak nga kapamilyada. Binuyugak, tinapasnek nga kakararag, tapno maturpos ko iti kontratak, anasayaat. Umadanin ti panakaturpos ko iti kontratak, kit nakisauda manen kanyak, agrikontratak. Ngem ko nak, ma'am sir, kasapulan dakmeten iti pamilyak. Adu nga rason ko tapno laeng pagawiden dak. Pagyamanak, kasi awat damet kanyak, ket inggana ita panawen, ada pay laeng komunikasyon mi, kadigiti amok. Ket kada December, adayt itedda nga blessing. Natay bagbagada nga angpaw. Year 2010, nagpurgod na kun. Kalpasan ti 7 nga tawen, apan nagtrabaho, iti balasiw taaw. Agkolehyon ti nauna nga anak ko. Nag-enroll ijay Ilocosur Polytechnic State College, Tagudin Campus, iti kurso a Bachelor of Science and Information Technology. Nagpatinggal ang isuna ti second year. Tamarik na idi niya marigatan kami, sungayin sardeng na. Iti edad na nga 17, napan nagbirok ti pagtrabahuan na, nag-apply a gasoline buoy ti Centrum Fuel, iti si Dawen, Santa Cruz. Naawat nga road. Kalpasan ti 2 nga tawen, imadayo kada kami, tapan na binirok ti gasat na. Itagdamag na trabaho iti Tarlac Landfield kas security guard. Adua sakripisyo, madlaw ken mariknako nagpugrot kami dirigat tagpaadal. Adu ti amok nga diskarte nga trabaho. Ada akdita nga makilaba mamingdua iti makadomingo. Apanak ag home service, ngagpukis, manicure ken pedicure. Aglako akpay ti merienda nga isursur ko. Tuloy-tuloy lata ti panagpabasa, babaen ti basit nga kita. Nadutdut ko aminen na punak. Year 2012, naggraduar manen ti may kaduang anak mi ni Sunshine, iti Dili National High School. Diyak mas balan ti ragsak ko. Uray rigat ti adang panagbiag, impakita na tirigat na nga nagbasa, nagsikripisyo. Ket inggaid na piman, makasangitak, idi, adu abunga,
tinawat na babayan ti panaggagat na nga panagbasa. Umadaning manente enrollment bagana. Ma, pa, kayat ko ti mangala ti Kastoya Corso. Diyak nakasungbat, tamukahan mi kabailan. Tasaan nga sinsinan ti magastos iti dayta nga korso. Ti mga dak. Apo, daggayan da kami tapno may tedmi ti kasapulan ti anak mi. Kinuyog ko garud nga napan iti Baguio. Nag-enroll iti Corso a Dentistry iti University of Baguio, Baguio City. Ado nga danag, buteng. Tabakahan mi matustusan ti kasapulan na. Apo, idalan na kami ti kasapulan. Kasapulan mi, kitarabayan na kam apo. Intultuloy mi, tinagmulay, ti tabako, mais, maniken na kay ko. Tapno laeng may tidmi kadakwada, ti obligasyon mi. Iti dayta panawen, adon ti lindeng mututangak, nga nagserbi, nga nagpunak manen, iti lako-lako. Ibayad ti eskwela, allowance, kenda dumapay. Imaprayak pa yan iti kuup sakdeko. Kat nung makaapit kami, apan kami nagbayad sa kami manen umutang. Kastoy ti rulmi nga agasawa. Banag nga nakauyawan mi, ken pakaumumsyan mi, gaputi inaldaw nga da motor nga agsardeng agsingir, iti batog ko, patog ti paglaklakwa. Maalak pa yan ti agbain, ngem kasapulan, nga pinapuskul ko iti rupak. Pagyamanak pa ikit di, tadag talek, amang pautang kanyak, isupaykit din tinakangkanggan mi ti sao, dagiti tattao. Nga apay, adaman nalonen, makapaadalen iti doktor. Dakkel nga question mark kanyami. Gapu iti dayta nga sao, inpakita mi nga kabayalan mi nga isakad, uray kasano ti kinarigat. Saan kami nga naupay, kadagiti mangmanggag mi, isukit di tibker tirik nami, tapno lumaban kamlata anyaman nga oras. – 2014, nagraduar manen ti anak ko nga may katluan ni Christian. Nakalpas isuna ti automotive kin electrical, JTISF, Tagudin Campus. Agdamang agtatrabaho ita di tatalyer ti Kasilagat. 2023, nagraduar meten ti may kapat, abarasang mi. Nagraduar iti kurso a Bachelor of Science in Business Administration, Major in Finance Management, iti Ilocosur Polytechnic, State College, Tagudin Campus. Iti agdamag tatrabaho iti Mercury Drug Candon, akas cashier. Iti agdama, adapay iti kimut mi nga ni Charlie, graduating iti Our Lady of Guadalupe Academy. Ket sinanama aklat tamet iti kaas iti apo, anyan tuman ti kayat na kurso ket maepay mintu. Kararag ti armas ko, kadagiti ado a problema. Kinayak latamet. August 2023, may sangal daw, ada na pasarak ngahan kung napakpakadaan. Naulawak tapos bigla ngahan nga nakaangis. Imbagati ka nakak nga pandak ipa-check up. Kunak kanya na normal laeng asthmatic ak garod. Ngem kinuna na hananti mapangkag pa-check up. Napanak nga rod nagpa-check up kat itadan nga na-detect nga dati heart enlargement. Hanak ka na upay nga nagkarkararag data.
Kalpasan ti manuabulan, pina-check up dak manen. Nagtinagan ng ischemic heart disease. Ta talagang marigatan akon nga aganges. Adayon reseta ti doktor nga tumarek, itilas ulti 7 a bulan. Siguro nakatumarak lang itilas ulti may sakat kagudwa nga bulan. Gapo iti kanarigat ti panagbiag, awan ti maigatang ti agas. Nagang angerak lang iti bulbulong ay so ti tinumtumar ko, binuyugak iti kararag. Numan pa'y ado dagiti timulong, anang ted iti pinansyal. Gapo tawan ng ti remedyo nga igatang ko ti agas, maditipektot, ayan ti bagik ti synthetic nga agas, tayo sardeng kon ti nagtumtumar. Binuyugak latan iti karkararag. Ket adamet si mayaatan na, memhan nga fully recovered. Gapo di si pupudno ken panagtalek iti apo. Uray adu dagiti makaupay nga sao-sao ti tattao agpapan ita. Ta saan pay nga nakalpas ti anak mi nga dentista. Gapo ta kurang ti pasyente para iti cases na. Ngem uray tatapay laeng namnamaek nga adanto iti pakarokatan mi. Uray rigat latta ti adda nga panagbiag mi. Maragsakan nakpaikit din. Tas sitatalag kami kinapasnek iti panagkarkararag mi. Ken babaen tinapudno a panagserbi iti apo. Sinanamaklatan nga makipagyanak to iti paraiso. Dayto iti pakabuklan ti biag ko ken ti pamilya. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo, Diyos nga Ama, inbaon mo ni Jesus, tapno iranod mo ti biyag mo kada kami. Biyag ngawan pagkurangan na, biyag a paraiso. Kayat mo ngagbiag kami, akasgi mo ngaglalangin, nga pada-pada, agtakder ti kinalinteg, kinagsisinerbi. Wagas ti panagbiag da, apakapadasan, ken mangipatuldo ti biyag ngawan pagkurangan na, biyag a paraiso. Daydayawen da kaama, si katigubwayan ti biyag awan pagkurangan na. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May katlo a balikas. Babae at to'y ti anak mo. Hintay dinggen ti may basa. Ti may basa na daw ti Banghelyo ni San Juan. Ti asideg ti krus ni Jesus. Si tatakder ni Inana, ni Maria nga asawa ni Cleopas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus si Inana, ken ti adalan a dinungdunguna, kinunana ken Inana. Babae adtoy ti anak mo, kinunana met ti adalan, adtoy ti inam. Ti dayta nga oras, inyawit ti adalan ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Babae at to'y ti anak mo, at to'y ti inam. Isa kaanan ni Jesus iti krus, ada sadyay ni Maria nga inana, kaniwan may nga dalan na. At to'y ti inam, kinunanamet kaniwan nga dalan na. Iti dayta kanito, inyawat ni Jesus ni Maria nga inana, kadagiti adalan na, nga inbagi ni Juan. Ni Maria ket nagbalin nga ina dagiti adalan ni Jesus. Insagot ni Jesus tinapateg unay nga inana kadagiti adalan na. Diyos nga amami, insagot ni Jesus kada kami ni Maria nga inana. Pagyamanan mi ni Maria, insagot mo nga inana. Intay dinggen ni Mrs. Fatima Barona, ang mangirano iti padas na may naig iti daytoy abalikas. Siya ti Fatima Navarro Barona. Madamang agnanaed iti barangay Gapursur, Santa Cruz, Ilocos Sur. Adaan ti talong anak, Isoda Carla Carl Faith ken Christian D. Anak ni Marcelino ken Clarita Navarro, iti barangay Tampugo, Tagudin, Ilocos Sur. Pito kami nga kakabsat. Siya ti may kanem, kininaudi nga babae. Upat na dagay Manila, ken talo kami nga dito probinsya. Makunak nga do triga nga pagdaldalanan mi nga giina. Ngayem saan kami pulos anawanan tinamnama. Tamamatiyak nga adan tulata. Han kami met nagliway nga may makimisa ti aldaw ti Domingo. Tawen 2014 idi nga sumrek ti kuliyo ti panganay ko igedem subaknutan. Iti kurso nga bachelor BS Agricultural Engineering. Adu nga dandano ko tamok nga dakkel ti mausar ken magastos tagpakuleyo. Tamay sanak lang asimple nga mannait tanawan ti madaita awamet ti pamastre ka. Ngimjak nagpatingga ti panagdait lang kadumet ti pakakitaan basta nagaget ken nagdiskarte ka lang. Adapay ni tatang ko nga katulungak datay kasapulan na ti financial. Takas kanyak arapaap da ni tatang ko nga makatorpos ni Carla iti koleyo. Tapno kasta, dan tumat katulunga kamang pabasa pa iti doa nga kabsat na nga dapay iti elementary. Tawen 2016 idi mangrugi nga sakit ni tatang ko. Ket no mabalbalin hana kaya tag pa ospital. Akas mangalap ken manalo ni tatang napigsa ti immune system na tadisuhan isuna man nagsakit. Adaman tay mariknanang emhadisuna tay napambar nga tao. Hanggat kaya na, okay lang. Idin tamasapol talaga ng ipanmi ni tatang igi Tagudin District Hospital iti Bio Tagudin. Nitaan nga rimor amin nga sakit nan. Ngem damo may pailang nga aldaw ito hospital. Ibaga na, nalaing akon agawid tayon. Kasano nga dida kami nga pagawiden kitunggal damagin ti doktor ni tatang ko kanay ni sungbat awanin. Nalaing akon. Nakalaing nga ro di tatang, iso nga nag-focus na kadagiti anak ko. Sinabadomet, ito may pinagbisita kanya, mini tatang ko. Tada iti motor na, iso nga ibagak, agalwad ka na yun tang, kita ayam dagita lugan. Kanayon na gamin nga may sarungkaran, dagiti ubing ko. Kumustahin na, ket bagbagaan na, nga agadalda na sayaat. Kana si Dektrick na dagiti ubing ko, kiniluluda. Kasang kabilin ko kadakwada, iperak na yung kadalolo, kiniluluyo, iti patay.
kinayat kadakwada, tabumakit ken lumakidan. Tawen 27 ni din tadan ti may kapag natukwati kaloyo ti panganay ko. Umado dagiti magastos. Kada tumawag when nag-text, tuyan ako, kitag nervyos na. Tapan panunutek numano nga tamanen, iti masapol na. Han kumait kedi nga makuna nga sinulo, kati mang pabasa, tada kami iti programa nga pantawid pamilyang Pilipino program, when no for peace. Ada iti scholar na nga SDP pay, nga iso ti pangalalaan, ti dadto mga allowance na, ijay panagkoleyo na. Di allowance na gamin ket madelay no daduma, isang masapol nga bumuriknak iti panglaan, nga mayawat ko ti pinag-eskwela da. Masansan nga kasta ti papaspasama kiti nel daw panagbiag mi, no dag padait kitag dait na ngayon akayak, overtime makpay et kulamalpas. Tapno ti kasta maalak kitang dan ko, kita damayawat ko kadagiti anak ko. May isang aldaw sapa iti Miyerkules, madamanak idi kapkape. Rimornak pa si Mirip ti kalsada, diyak amo no apay, siguro mapan makipagmarites, ngem awan ti nakita nga tao. Isu nga si Miripnak nga dagos. Apag seret ko idi bigla adanan nalbag, daras ko ti maray. Permiti kis ko di makita, di tatang ko nga nakatugaw, iti higit ti kalsada. Abay iti motor na. Palalo, tinervyos ko ta nakita, getsura na piman. Gistayan, nagulpi ni tatang ko. Piyata na sagid laeng. Titansya na kanukat adayo pa idat ang alugan, nga masabat na ang gaputa na paspas, tilugan, nasakgid kinatumbalang ni tatang ko. Apay eta nga nagsapa ka ket imekan iti balay sa ludsod ko kanya na. Iti sungbat na ket imbaon kano ni inang ko ngumay na ipanday ta kandela. Ta kandelarya kano dayta dikalman ta Miyerkules dayta ngal daw. Dayjay nga pa nakakigtot ko kuna kintatang ko. San kanto nagmutmotor tang kaputalo mo kay ket lumabumit ken ti madam. Daytamet lang atawen na ospital manen ni tatang. Halos nagtinawid nga may pan, nitatang iti sakit na nga pneumonia, ken panagdakkel iti puso na. No kastang may ospital, nitatang ko adalatan ni Carla nga kadwak, iti rabi, nagbantay, pembes nga gawid, iti boarding na iti baknotan, iti ospital, iti pagdiretsuan nan. Agyan kami iti ospital, iti pat, ket tulimangal daw. May kapat mingal daw, iti ospital, iti Lorma. Ada nga sang kabaga ni tatang ko, nukat no isuna makawid. Nalainga kun kunana nga maduti plema nga rumwar kinyana. Puyat ken bannog iti bagi ti mariknak kun. Diak maturugan takas taunay ti bara ni tatang ko. Iso nga pinumpunasa. Alauna ti parbangon nakaturog ni tatang ngin kabutoy ka turugan tabaka libasan na kinunak. So ngay nalak jay man na nagkararnak, itahan ko na putan, nga naituro ko. Ingga nati adda ubing anak kapuraw, kampay di nga kinunana. Aginanakan, nalaingin ni Lolo. Madik amuno tagtagit na pinagpaiso na jay, tas sinurot ko jobi nga rimwar, iti kwarto mi. Ingga na ayan ti nurse station, imamamet ti makit. Iso nga sinublik, ti kwarto ni tatang. Niriknak no na barapay, kasi ti apo, mayaten, iso nga ibaga nang agawid kami. Gaputa si Mayaterik na nagawid kami di sa marunungal daw. Tawen 2019, intaray mi manen, nitatang iti ospital tapalalokan ti sakit ulo na. Hanmi nga ninamnama nga dagayam tama ti ulunan, nga madina imbagbaga. Nakiktot kami tawan na mumi nga nakalaan na laksid dahi tinasapgid, isuna igay sango ti balay. Hanmit isuna nga naipakpak. Idi tarimwar iti resulta ti CT scan na. Katiba gamit ti doktoren nga maopera ti ulo na. Ti kabiitan na panawin. Ado nga kararag, ado nga sangsangit, kinado nga dandanan. Tahan mi amu ti aramidan mi. Indamag mi ti doktor na niya ti kasayatan nga aramidan mi. Ken manuti kan sana nga makalasat ng maoperan suna. Iti uta. Inlawlawag ti doktor nga sidigen ni Dara, ayan ti utek na. Ken no saan nga may kat ajay ket makoma ni tatang mi. Awan tinaramidan mi no di nagpapirma kiniinang mi niya nga si papulubos nga maoperan ni tatang mi iti day tamet laeng nga oras. Idin nga sa rek mi to operating room ni tatang han ka makatal na nga maururay
Isong napan kami sa Jay Chapel Hospital, nga napan nagkarara. Taisuti kapigsaan nakalasag ni tidaytang oras. Kaasi ti apo rimuari tatang ni ti operating room nga da ti biyag na. Kinasauna kami ti doktor nga salwadan di operasyon na. Madi isuna, may tugtog, binumapiltikan, di ulo na, ititangken nga banag. Kaya nasahan isuna makapagmotoren, ta delikado kanyanan. Mayo tawen 2019, naggraduar met ni Carla iti koleyo, ket nagtaros iti balay dalolo ken lola na. Igay naragsakan, data nakita dapay na naggraduar iti apuda. Inga na nag-review ken nag-board exam. Adagyalat tati suporta ni tatang ko. Kinuyog na pa nga pan iti pagbordengan na di Manila. 2019, pimasa, ti board exam, iso ti pinagpadaanan ni. Saksi ni tatang, ti panakapasa, ti apuna, ket permi nga ragsak na. Napatag unay ti amami kada kami nga anak na tanalaing nga mangbagbaga kada kami. Naanos nga ma, kinayat kada ti apuna. Isong kasta unay ti pinangilalami kanya na. Kanayon na pa ngay baga kanya, aganos ka Fatima, adan tulata. February 8, 2020, aldaw ti Sabado. Madama kami nga kararami ti lamisaan project ti Karel. Madama na di nga nakaegem iti martil. Idi nga da nagpukaw iti sangot ti gate, ma, adag berberok ken ka, apay kanu kinunat. Ni lolo. Apaman nga nangit ko, di lolo. Nag-nervyos na. Sungot yung marinak, nga napan, kitao nga mang berbero kanya. Manang ingka kanu sumaro nun di hospital, na disgrasya ni Angki. Kunana, kaslak, naglusdoy, jak maawatan, lablabanak, geriknak, agladingit, kanagkapsutak, pagkapsut met, ti kakabsat ko. Patib kerem ti pakinakim mo, Fatima. Masapol na kanitatang kunak ti bagbagi. Nadanon ko nga rod, dagiti kakabsat ko nga lalaki, igay hospital. Tinamag ko nga dagos sa dinno ni tatang. Kat intududa, igay emergency room. Kasta unay ti sangit ko, di makita, dara-dara, ti rupa. Imaken braso ni tatang ko. Kat itamalagip ko, tay ko na ti doktor, idin nga maoperan ni tatang. Nga bawal isunan ang matwang. When nung malitikan yung ulo na, talalakutan ka ron di eskal niyan. County first aid ni tatang, dito itago din district hospital. Dagos mingentaray di region, tayo so ti pakaagasan na. Idinda nakadanon kami ti balay pagagasan, dagos nga imay dagi di doktor. Dinamagdanon, da record na. Ket ko na, nagapo kami dito yun last year, tanaoperaan ti ulo na. Dinamagdagi doktor na idi. Kaya isutim may masdeg kanyami. Tinamay nagdi doktor ni tatang ko. Ngam idi mamwanda nga kapopera na last year. Nagwingiwing iso sana kinuna. Naibagak idin nga luwadam tabagimtang. Han ka ngagmotor tamadi kanya yun. Imisim lang ni tatang ko ngam ambok deep inside ni tatang ado terek-rek nain na. Tinawagan mi dagiti kakabsat ko iti Manila at impaka-mumi tinapasama. Ket isapadan, kumati agawid, tabalak damit laeng tagawid ti February 10, ay sutel daw pinagkasangay ni tatang ni. February 9, idi nakaawid dagiti kakabsat ko, imay da nga dagos iti hospital, tasublatan na kami ngagbantay. Sakbay kami agawid, pakanekpay ni tatang. Kunak, nangan isuna namin doa nga subulaeng. Di kwan, intalikod na di ulo na, nagsinsinglot kit dinamag ko na apeng agpanateng isunan. Nga di kita aglulaw met 10 piman, kumarayo gayam trik na ng agawid met 10. Kabigatan February 10, birthday ni tatang. Pinalumusan ti doktor na nga agawid isuna, tag-birthday ka no, jay balayda. Idin tag-subli ti Manila dagiti kakabsat ko. Mareknak tila dingit ni tatang ko. Anak nga nagliway nga napan bumisbisita kanya na. Pinagbatik idin ti panganay ko nga mangbantay ken lolo na. March 13, 2020, Biyernes. Imay ti ading ko ket kinunana nga mapankam kanu di tampugo.
Tama pan mi kitain ni tatang, kasabsabalin titsura na. Pinaunak na kitid daw nga babae nga anak ko, asumuran mo kamton, kimbunso, ti kabigatan na. Tumingay ti Rabi, hindi nag-text ti panganay ko. Ma, umay ka damdamagan na kanilulo. March 14 na pa nagkarod, hindi balay da tatang ko. Nadanon ko suna nga kasla tulala. Tang ada akon. Kunak sana nag-bless ngay magep iti pingping na. Kasla ngay hanak nga mangmangeg, iso nga kunak na inulit. Tang ada akon. Amba munak pay. Kit nag-arag ang laeng isuna. Apapurusan na editimuging na, iso nga dinamag kunog sakit ba, ti ulo na. Kit nag-arag ang manen. Impaka mo may kadagiti kakabsat mi ti Manila, ti sasaadin ni tatang, kit kinunada nga gawidan, kadagdagos, ngayon ti dakes na, ag-lockdown ti Manila, iti March 15. Isong marigatan dan nga bumirok, ti pagluganan da nga gawid. Haan min nga maipan, ti hospital itatang, tayong kaso mga ma-admit, awan ti makapagbantay, takirikot ti COVID-19 din. Detamit lang aldaw, indalwak ti dag Santo Rosario, kadwak dagitan nako, kininanang ko, tako na. Dahil ti kabalgan nga armas tayo, tapta, iso ti kararag. Kitrinabi imet, ni padpadeng go, ti live mass na purufu, ta iso ti idolin ni tatang ko. 5 aldaw nga binabantayan ken pinakpakan ni Tidana tahan iso na nga makabangon. Itipay ka na yung aldaw, diret sulatan titurugnan, nga iso nga makunamin nga dati state ti koma ni tatang. Mangnamnama kami laangin iti milagro. Karigat ti panawen iti dayta nga tiyempo ta nag-lockdownen. Iso nga palibas mi pa yan nilaklako dagiti bunga ti pariyami iti karuba. Ayat milaeng nga paggatang mi ti dayaper ken pangdextrose na. Ada kami latta nga makisasaw kanya na nguri amumingahan na kami nga sungbatan. Isa nga Rabi, siyak ti naka-duty nga agbantay. Dayta nga Rabi kunakin tatang agkararag kami. Inigabak nga rod ti na. Sakto kilo na. Tang agtalag ka kinihapo. No makariing ka, awan tunta sakit mo. Nasakit tinakim ko makikita ti tatang, kasya ti kasasaad na. Ngem kayat nga makita dagitan anak ko nga nakapsot na. Tamo, nga kumapsot na met. Asino pa iti makita kintatang ni, siya nga mismo nga inada, kahit kumapsot met. March 22 malim. Medyo haanin nga garaw, didextros, haanin nga waten ti bagina. Yung check me tay pagisbuan na. Awanan tisbo na iti nagmalim. Dahil nga kanito na kunak iti bagi. Dahil yan tayo pagdandanaga. So ngayon magkakadagiti anak ko, isagana da dagiti bagbagida. Ibagada kiniluluda ngay eten daunay. Ingana nga mangmangin pa isudan niluluda. Nagbantay dagiti ubing ko, ingana ti 11, ti Rabi. Idi ko na kanya, ma, umay mo kutain ni Lolo. Insumat ko kadakwada. Wenam mo kanak, madamanak ang karkararag. Idinta ni set gati tatang, basak kanya na dagiti ibasbasa, day di apong minga mang kiskisos, kadagiti agbugbugso. Imbasa ang artisuna ti kararag, iti agbugso. Apaglepas ko, idi ta makita mi ti maudi nga anges ni tatang ko. Kahit kung ay sangit ti na pizza, kahit ko ti aglaaw, nga pinanunot ko. Adani nang mi, at sakit na ti puso. Amakek nga nagladingit kami, kat mataking hinang mi. March 23, alas 12, pasado, itarabi. Itangin ulang ni tatang mi. Tibukod na biyag. Itinaitang agsapa, nagawin na tibalay dito nga Borosur, Santa Cruz. Tamangalan na tidaduma nga mausar mi. Agmay sa anak, agruburubat. Itangin sakit ko, tidadagsen, di barukong ko, kenak na. Apay Lord, nalamit ni tatang ko. Apay nga tatang ko pa'y, isot pangalalaak, tipigsa.
Apay nga nitatang kubay. Kasi tumang pagpatib kira kanya. Asla nagtupat ti langit kanya. Tanarigat, ewan ti amana. Sangit kakaslahan, yung maputput. Kasipod na ruginan ti ma-hospital, siya kung ti kasla dalat na ti asidegnan. Kasla tirik na idin, kanibusana ng tilubong, ngim malagip ko tay ko na dagiti anak ko. Ma, ada kami paingan na ada ka nga baybayan. Nariin na kita nga balikas dagiti tubing ko, igay kon nga malagip. Tay may sa balikas na po Jesus, sakbay nga matay. Babae, at 20 anak mo, at 30 inam. Uy, nagrigat nga awaten, nagpaiso ng awanen, dahil itatang ko. Kamang babaga kanya, ngayon adito'y dagiti anak ko, nga rason ti pinagbiag ko. When awanen, dahil itatang ko, nga isulat makawat rigat, nasagsag rape. Ibada pa dagiti anak ko, nga kandingay ko rigat, kan ragsak. Isulita nga, parik na, tiya po nga uray awat, nawananak, ti may isa nga ama, inted na kanyak, dagitubing ko nga iso ti pangalak, ti pigsak, itinel daw ko. Itang awanin ni tatang ko, kanayon kong maglaglagit tay ko nanay di, han kang agsangit pati ma. Takadagita nga problema, adan tulat ta, naragsak ka nga tao, ipakita mo nga kaya. Ben, awan man di tatang min, sila lagi kami lata kadagiti bilin na, kadagiti panursuro na, kinaimbag na. Ngay sumet inak, isurusuro kadagiti anak ko. Napukaw man isuna, ngam nagbati, dagiti nasayaat, kapanursuro na. Nagimula ka, itinasayaat, agapit kan tumat, itinasayaat. Hanggang agimulmula, sakit tinakin. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo, Diyos nga Ama, inboon mo ni Jesus amang ibuksil ti kinapateg ti tunggal maysa kada kami. Akas pinarswa makaasting ken kalanglangan. Pinarswam ti tunggal maysa kada kami. Akas sagot mo para iti tunggal maysa kada kami. Akas sagot mo para iti tunggal maysa. Ikatem ti kinatangsit mi amang italo, ti bukod mi abaging. Ikatemet ti karirik nami amang ibaba, iti kinatanok mi. Tulungan na kami amang mangkita iti bukod mi abagi, akas sagot mo iti gimo. Daydayawen da kaama, sikat ti pagtaudan ti kinatanok mi. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May kapat nga balikas. Diyos ko, apay abinaybay anak. Hintay dinggen ti may basa. Ti maibasa na adaw ti Banghelyo ni San Marcos. Iti tengatel daw, nagsipnget iti entero adaga, ket nagpaot iti 3 nga oras. Iti alas 3 iti malem, impukaw na ni Jesus. Elwi, Elwi, lama sabaktan. Kaya't nasa wen, Diyos ko, apay abinaybayan na. Nangeg da ito iti sumagmamano, nga adda sadyay, ket kinunada. Denggen yu, ay ayban na ni Elias. Adda nagtaray anapan nangala iti spongha. Impasagepsep na iti suka, sana inkabil iti sukdal, ket intanggayan na ken Jesus. Aguray kayo, kinunana. Kitaan nyo man no umay ni Elias amang ibabaken ko na iti krus. Nagikis ni Jesus iti napigsa, ket nauyusen ti biyag na. Napigis ti kurtina na ibengbeng iti templo. Nagudwa manipod iti ngato waginggay iti baba. Iti sangwanan ti cross, at dangagtaktakder ti kapitan dagiti soldado. Naimatangan na ti panakatay ni Jesus. Putno gayam nga anak ti Diyos, daytoy a tao, kinunana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos, agtugaw tayo. Diyos ko, apay abinaybay anak. Iparik na daytoy abalikas ni Jesus, itinasem unay a panagsagaba na. Kas paset ti misyon ni Jesus, impakaamuna masapul agsagaba iti napalalo. Laksiden dagiti panglakayen, mamaestro tininteg ken papati. Sadyay hardin ti Getsemani, nagbalubal ti kariritnana, anangawat iti kopa, iti panagtutuok ni Jesus. Denggen tayo ni Mrs. Marie Cris Molina, amang iburay iti padas na may papanday ko'y abalikas. Sino kanyayo iti kayat na nga agbaling nga mestra wenno mestro? Wenno arapaap na idi
or tata nga agbalin nga mestro ken mestra. Mabalin ka di nga itayag tayo ti ima tayo. When makita nga basit it or manmano iti mayat nga agbalin nga mestro wenno mestra. Aglalo no babasit nga ubing tin tayo isuro. Adu nga aramiden, adu nga i-prepare sakbay nga marugyan iti panagisuro. Itangarod nga aldaw, maragsakan nakman, mga mangyam ammo kanyayo ni Ma'am Kring Kring. May isa nga mestra, ina, asawa, ken entrepreneur. Siya ni Mary Chris Cobales Kolkol, idi balasang, agnaed iti barangay nga pakaalaan iti sa diwa nga ikikan. Amuyo ka dinon nga barangay dayjay? Correct. Barangay Pilar, Santa Cruz, Ilocos Sur. Tatanasawaan na kun kakabsat, Molina, Mary Chris Kolkol Molina. Or, iti makamamu kanyak, awagan dak nga Ma'am Kring Kring. Especially, dagiti ubing, iti Sevilla Elementary School, nga sa dino nga iso iti pagisursurwak apagadalan. Agnanaedak iti Kasilagan nga barangay iti Santa Cruz. Ambuyo ka dinon nya dayjay nga lugar. Ipigpig sa tay man kakabsat. Correct kay manon. Taga Kasilagan gamin iti naasawa ket madamanak na taga agdadan dijay Kasilagan Santa Cruz. Adaan nak nataraki. Uy, nataraki. Nalaingag luto. Makita yumet siguro ti pamagik dakkel. Nalaing pay nga aglabaken agasikaso. Ilinged tayo tinaga nila kay ko nga Guillermo Molina Jr. iti Kasilagan Santa Cruz. Adaan kami iti talo nga anak. Isuda ni Ken, Kian, Ken Kiara. No damagan niyo apo titawen ko, 17 nak. 17 nak last 20 years ago. Isu nga, ititawen ko tata, no pagtipunom ti 17 kad 20, mano ka di? Ay na, naglalaing kayo. 37 kon. 37 konton into no July 22, iti agda mga tawen. May sanak nga rod nga grade 6 teacher, iti Sevilla Elementary School. Adamoten sa nga pulo nga tawen ko, iti Departamento ti Edukasyon, akas mangisursuro. Ket ikarkararag ko nga manayunan pay, iti tawen, ti panagisurok, tapno nadadupay nga ubing, ti inak, mamuli. Adunadaras nga sinubok ni Apo Diyos iti biyag ko ken iti pamilya. Ada oras nga saan nga umdas ti awaten nga sweldo apang suporta ti pamilya. Amok nga makarelate kayo daytoy nga patangko. Nanginagaminen iti magatang. Aside from the magatang, masapul ko met ti tumulong iti pamilya. Isu nga pinagadal ko met iti ading ko. Ta mamatinak nga ti adal iti maysa nga kaimportansyan nga maibingay iti maysa nga ayaten ti biag. Masapul ko met ti agbasa iti graduate school. Tapno manayunan met ti ammok,
para itinasaysayaat pay nga panangisurok dagiti ubing. Ado nga oras nga narigat nga idalan wenno isuro ti anak ko, especially nilakay ko. Adda tiyempo nga agringgor kami nga agasawa, gaputi agsabali nga pamati ti biag ken iti bisyo. Actually, iti agdama, at the LQ me. Amuyo ka din niya ti LQ kakabsat. Anya ka di ti LQ? Oy, correct ni ma'am. LQ loves quarrel. At the silent war mi tatta. Tatta nga aldaw. Iti kinaado ti responsibilidad, madik amunon niya ti unaen. Iti responsibilidad iti trabaho, responsibilidad iti pagtaingan, responsibilidad iti extended family kasday. At dapay panawen nga jak magunod ti arapaapo nga posisyon. Uno tatay kumakayat ko nga pagbalinan, takayat tayo nga ma-develop iti bagbagi tayo. Mamin anon nga daras nga inbagak kini Apo Diyos. Diyos ko, apay nga binaybay anak. Ngam iti tunggal, ibalikas ko, data nga sao, iti panawen nga adda panubok ti biyag ko. Kanayon ko marikna, iti presensya ni Apo, babaen kadagiti, ipat patulod na nga tattao, nga mangtulong nga mangsolbar ti problema. Idi panawen nga awan iti pang-hospital di anak ko, sigida nga da text ni BDO, kini Iswes. Your loan has been approved. Please check your ATM card. Ay na. When may sanak nga mestra nga taga London, amuyo siguro no apay. Apay nga taapo. When pudno kayo, lon dito, lon doon. Saan kami nga umdas kas tayo bagak tatay at ba dagitay emergency nga paggastuan. Ustumot na ijay. Ngem ga po iti loan, nakapagturpus na iti ading ko ti kolehiyo. Gapu iti loan, nakapagturpus nakmat iti masters ko. Ken madama ngagday dissertation naktata para iti doctorate ko. Agyaman ak unay ken Apo, iti pinagbalinak nga mestra, nga taga London, in a positive way. In a positive way kaabsat. Idi panawen nga marigatan nak, nga mangidalan ken lakay ko ken anak ko. Adda ni mamang ko nga Erna, ni mamang ko nga Seni nga katugangak, ni Antek nga Mercy nga may isa nga ibilbilang ko nga ina. Ken dagiti kakabsat ko, nga mangtulong kanya, nga mangidalan kanyada. Isuda ti katulungak nga mangdisiplina ti anak ko, ket amok nga isuda tin patulod ni Apo, tapno agbalin nga pigsak, iti ngarod, iti panang disiplina ti anak ko. No agringgor kami kinilakay ko, kanayon na nga ipalpalagip ni Apo Diyos kanyami, iti ayat ti tunggal maysa, babaen ti panangarabat na kanyami. Ket ikle-claim ko kakabsat, bayat iti sumangputak di balay mi, agpis kaminton kinilakay ko. Ken iti tiyempo nga adu iti trabaho, adu dagiti helping hands nga ipatulod na nga ready nga agited iti tulong tapno mapalag-an ti trabaho. Ken iti tiyempo nga napaay nagta sa anak na pagasatan iti ranking ta 15,000. Uy, 15,000. Kami nga 15,000 or 15,000
Kami nga nagra-ranking, saan kadet, 15 kam lang, 15 kam lang nga nagra-ranking. Nagmabaluba. In pa-realize niya po nga sa anak pa nga ready para tinaadadong responsibilidad. Ngarod kakabsat, iti tiyempo ti rigat ken panubok tibiyag ko, niya po Diyos sa anak pulos binaybayan. Ken iti kanayon nga ibagbaga ni mamang ko nga erna kini antik, agkarkararag ka kenapo ta iso na laeng ti makasulbar ti amin nga rikot ti biag. Iti tunggal panubok ti biag ko, kanayon kulatan maibaga. Diyos ko apay nga binaybayan nak. Ngemkas ko na iti libro ni Isaias chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Amok nga uray panawan, baybayan, laisen dakman dagiti tattao. Agtalinaed niya po Diyos tisibay ko, ken kas pangsubad iti tulong na kanyak, agtalinaedak anapakumbaba nga agdaydayaw iti Diyos. Taamok nga di nagtupulos baybayan ni Apo Diyos. Amok nga kanayon nga adalat tisibay ko isuna nga tulungan na ti amin nga umay nga manubok iti biyag ko. So agyaman na kada kayo kakabsat ta dinengeg yu basit dayto istorya ni Ma'am Green Green. Good afternoon. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo, Diyos nga Ama, gapuy ti ayat mo kada kami, inbon mo ni Jesus amang isalakan kada kami. Si dadaan ang nagsagaban ni Jesus, kas gated iti misyon iti panang subbot na kada kami nga anak mo. Isuro na kami nga gayat, as si dadaan nagsagaba, nga mga wit kadag iti krus mi, as sumurot ken ka. Gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May kalima a balikas, mawawak. Denggen tayo ti may basa. Ti may basa na adaw iti Ebanghelyo ni San Juan. Amo ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kuna tinasantuan na surat, kinunana, mawawak. Ada may sabor na isadjay, anapno iti suka. Nangipa sa gepsepda iti maysang espongha, iti suka sada inkabil, iti murdong ti sanga ti hisopo. Ket inggaw at da itingiwat na. Ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos, agtugaw tayo. Mawawak. Manipod pa nakatiliw ni Jesus, na ibalod, na sapsaplit, na isaklang, na ikedeng amatay, inawit na ti krus, ket dimanon sa jay Golgota, na ilansay ti krus, napaksuyan na napalalo, na inusan ti danum iti bagina. Iti dayta kanito, inyebkas na, mawawak. Ngem anya tinted da ken kuana, amang pedped ti waw na. Nang ipasagepsep da iti maysa nga espongha iti arak, sa daing kabil iti murdong ti sopo, ket inggawat da iti ngiwat na. Intay denggen ni Miss Christine Gueco, amang irano iti padas na may naik iti daytoy abalikas. Naimbag nga malemtay amin apo. Siak ni Christine Joy F. Gueco, 23 years old, agnana edak iti barangay Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Anak dalito ken Jovelyn Gueco. Ket siak ti may kadua kada kami alimang kakabsat. Iti panagsaok, iti sangwanan yu ita nga gundaway, ket may isa nga naisang sangayan nga oportunidad, may isa nga bendisyon. Inturong ti apo nga siyak tinanumo nga anak, kabsat ken gayem yu, ibingay ko ti kapanpanunutak, may panggep iti bugas, wenno mensahe iti may kalima nga balikas ni Apo Jesus, ijay krus, mawawak. Ket anyan tapag iso, ken may kanatad iti sitwasyon ko iti agdama daytoy abalikas. Idi July 2019, nag-enrollak iti kurso nga Bachelor in Elementary Education ijay Ilocos Sur Polytechnic State College, Tagudin Campus. Iti uneg ti upat nga tawen, ingagar ko iti nagbasa, numan pa'y narigat ti panagbiag ni. Ni papang ko ket mekaniko ti dump truck, iji Candon, Ilocos Sur. Ken ni mamang ko ket cashier, ken tagaluto ijay Sevilla Grill. May isa apanganan dito ay Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Iti sweldo da na dadumaket, kurang pay para itinaldaw-aldaw ken para ti panagbasa mi nga kakabsat. Tasya, ket adda akon ti kolehiyo, ken ti dua nga ading ko, ket agbasbasa met. Dito'y Our Lady of Guadalupe Academy, Sevilla. Adda pa'y nga ng parigat, ididinteng ti pandemya, COVID-19. Iti mode of learning miket from face-to-face, nagbalin laengen nga online ken modular learning. Gapot ang makita nga narigat ti biag, ijay kon napanunot nga agbalin nga working student. Nag-tutor na ti ubing nga elementarya, ken inpadas ko pa iti nag-tutor iti high school student. Uray pa isaan nga familiar iti lesson da, ket intry ko latta nga inadal pa'y nga sakbay ko i-tutor kanya na. Naglako ak na duma-duma kas mansanas kalamansi karabasa. Nag-part-time job na akas cashier iji Sevilla Grill, dito ay Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Kaya nagtrabaho na iti Special Program for Employment of Student, iti July agingana August 2022. Programa nga in-offer iti munisipyo dito ay Ili tayo, Santa Cruz, Ilocos Sur, para kadagiti estudyante. Iti daytoy nga panagtrabaho ket dakkel nga tulong kanyak tapno daw sa rek para iti panag-eskwela.
Ken kinayat ko iti nagtrabaho uray sabsabay ti online learning ken panagubra ti modules ko. Gamin saan ko kahit nga marigatan, damama ken papa nga mangpabasa kanya. Nupay kasta, inkarigatan lata dagiti naganak mi ti pinagbaasadak. Ingana nakatupusak iti kolehiyo idilaing August 10, 2023. Kalpasan ti graduation day mi, dagos nga tinawagan nak ni Ma'am Joanne Liado, owner ti Zakira Maguro Thai Authentic, Japanese Restaurant, St. Croix Physical Therapy Clinic, ken Palm Tree Trading ditoy, Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Idi timawag isuna, inbaganan nga agwork nak akas personal secretary na ket dagos nak metten nga nang rugiak iti trabaho kalpasan ti graduation day ko. November 2023, nag-enroll na iti Review Center, Carl Balita Review Center, Candon Branch. Para iti panag-review, iti inak panag-exam, iti licensure examination for professional teacher. Imbag laengen ta every weekend laeng ti panag-review mi, iso nga intultuloy ko latta ti nagtrabaho akas secretary. Ket last December 2023, nagpakada akon ken ni Ma'am Joanne nga umikat na kon iti trabaho. Gaput takayat kon kuma iti ag-focus iti panag-review, ngem bayat ti panagikat ko iti trabaho akas secretary. Last January 2024, manulang nga aldaw nga awan ti trabaho ket timawag kanyak ti principal tinanumo nga alma mater ko, Sevilla Elementary School, ket kinuna ni Ma'am nga alaen dak akas admin aid ti eskwela. Iti mano nga minuto, pinanunot ko no anya ti isungbat ko, ket ditan nga dinamag ko ti bagi. Kayak nga ta. Umadanin ti exam mi ket sa anak pay nga nakareview na sayaat. Ngem nupay kasta nagwenak ken ni Ma'am Principal. Gamin may isang arapaap ko ti biag, ti makapagtrabaho ti uneg ti eskwela, saan man laing akas maestra tatta, ngem na maek asapay lakuma tamadanon ti aldaw, ngagbalinak to a maestra. Ket ti aldaw garud nga timawag ni Ma'am, ket isumet laeng ti aldaw ti inak pa nagperma iti kontrata, akas admin aid ti eskwela. Intultuloy ko tinagtrabaho every weekdays, ken nagre-review nak every weekend, EJ Review Center nga nag-enroll ak. Ingana idilaeng napan nga Domingo, March 17, 2024, may saa kadagiti rinibo nga nag-test iti licensure examination for professional teachers, EJ Ilocos Sur Polytechnic State College, Main Campus, Candon, Ilocos Sur. Kabayatan ti panag-exam ko, ket sobra narigatan nak, ngem nupay kasta, amok nga sa anak binabayan ti Apo, isu nga nalpas ko na sungbatan aming nga questions, iti dayta nga exam ko. Ket ita, ururaye kun, ti resulta dayta nga exam min. Ket sapay ko matapoy ramandak Apo dita kararagyo ta. Sapay ko mata makapasaak ti licensure examination for professional teachers. Ni Apo Jesus, inpukaw na ti mawawak. Mabalin nga ibaga tayo ti mawaw ti hustisya, ayat panangipateg, tainted na ti buong nga biyag na. Ngem ti daduma awan man la ti panangilalatat ada ijay nga si bibitin iti krus. Para kanyak met, tatanga malem, si papakumbabaak ng mga yebkas iti mawawa. Iti dakkel nga parabor, ken bendisyon ti Diyos kanya. Mawaw, ken sinanamaak, nga sapay kumatamay sa tinagan ko, ijay listaan ti makapasa ti licensure examination for professional teachers into no May 2024. Tanu agbalay giak, ket mas matulungak ti pamilyak.
Mawawak ang masubadan dagiti rigat kan sakripisyo dagiti naganak ko. No pagayatan ti Apo agyamanak. Ngem no saan pay, baka ibagbagana nga aganusak. Ket sinanama ken agtalekaklat no anyaman ti pagayatan ni Apo para kanya. Agyamanak Apo. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos Ama, tulungan na kami amang raen ti karbingan ti pada a tao, nga isu ti pagbatayan ti kinalinteg. Pagbalinem dagiti gimong mi nga agbiag nagsisinakit, ken mangsalapnib kadagiti karbingan ti tao. Daydayawen da ka Ama, sika ti Diyos ti kinalinteg. Amen. Agtugaw tayo. Besides you,
Siguro ag 5 minutos tinapalabas iti napagtalnak tirignak. Nagsubliak iti apartment mi ket kasla awan tinapasamak. May isa nga Domingo inabisita kami nga napanakimisa. Adamot lang ta si dagiti simbaan. May isa nga Taiwanese di padi ng amuna ti ag Tagalog. Iso nga numang misa aglaok ti Tagalog ken English tapuro Pilipino matlaing ti makimismisa. Addan duwa nga bulan mi idi iyalis dak nga agpangrabii. Alas 8 ti rabii aging gana ti alas 8 ti bigat iti sarek ko. Madlaw ko addan umapal apay kanu nga barbaro akpay laeng ket napanakon iti pangrabii. Madlaw kon nga addan dagiti mang perperdi kanyak. Nuratay makatalikudak apan da kalikuten di makina nga i-operate ko. Libasen da nga i-adjust di makina nga susarek. Madlaw kong tulatan sa balin ti taray na di makina. Kenukas jay, maperdi di product nga trabahuan. Numaminsan, nagipulong dapay kadagiti Taiwanese nga supervisors mi, iti saan nga po no, tapno maperdi daklaan. Kunak ti panunot ko, narigat gayang tibiyag ti maysa nga OFW. Natuok. Kumuna, adayo kay ti pamilyam. Agduma nga lintag ti pagilyan nga yan mo ken tinagapwam. Sa bali nga tradisyon ken kultura nga dapat nga pag-adjasam. Sandang ag-holiday ti Christmas, New Year, o ino nang inangal daw. Trabaho latang. Tinasakit unay ket datay padam nga Pilipino ti mang perdiken kagapulang ti apal. Imbiskit di nga tulungan na ka. At dapay na minsan nga rabi nga monitorek di trabaho baban ti microscope di kababasit na unay microscope iti pang monitor. Adlaw ko lang nang blurred di sarming nan di microscope. Gayam napundon tilwa di rubber cup. Naman penokasta di pamilyak tinagbalin nga inspirasyon ko. May isa nga Domingo, inawis nak ti may isa nga katrabahuak nga born again. Nga umaten kanu iti fellowship ta. Simuro takmet. Idi ada kami sadyay kasla nga damang bagbagabak ti gutsan siya. No apay kidiang na simuro tak. Sangko nga pinalpas ti fellowship ta nagpakadaapon. Hindi makasangputak kay Department Mental Japak ti kalendaryo September 8. Birthday ni Mama Mary. Nakapag-desisyon na nga makimisak mat lang na nga malit. Ada dua nga kadwak nga kinakuyog ko. Inimalpas ti misa ket interumar kamin. Ada talo nga babae ken dua nga lalaki nga nang sabat kada kami. Inawis na kami nga umaten ti meeting ti Legion of Mary. Kada bigat ti Miyerkules. Inawat mi jay nga nyawad nga invitasyon. Kiti ti Miyerkules, may saklanganan nga napansanan nga sumurot dito nga kadwak. Welcome back at inyam amok ti bagik. Presidium gayang ti awag da jay may nga grupo. Kuno may nga umong. Inlawlawag dati akam ti may nga legionarian. Inikandak ti kopya ti Tesara ket insuro da kanyak jay Catena Legionis. At atidog ti panagsanto Rosario data daratay may bait-bait kada misteryo. Inikandak kon ti assignment kas panubok sakbay nga maawadak nga regular member. Nagpasyar kami kadagiti pagbaludan, dagiti House of the Aged,
Nagpakpakan kami kadagiti ubing nga da iti orphanage. Kiti di agsapataak iti sangwanan ni Mama Mary. Kinunak kanya na, ina, amok na sika tinangayab kanyak ditoy. Tulungan na. Inawis dakmanen iti Little G Ministry. Nagseminarak iti may panggap iti laymanship. Iti damok may sak nga lektor. Iti sang nga nagbayag, kinasarita naktipadigit kunana dutukan ka nga may sa nga lay minister. Numalpas ti humility padi, ibasa ti lay minister dati linaon ti Sambuhay Publication ti St. Paul Missionary. Santo Mangted, yay lay minister iti pagninilay wino reflection. Sarita nakmet ti supervisor mi, kastamot ti superintendent ti departamento mi jay kumpanya, kunada, adu ti trabaho kumasapol nga layunan tayo ti overtime yung. Kuwet inikandak iti double shift. 16 nga oras. Inaldaw. Sumrekak iti alas 4 ti malam ingana ti alas 12 ti parpangon. Ken agobar tayo mak manipod alas 12 ti rabi ingana ti alas 8 ti bigat. Ngamura mong penukasta ti kadidog ti trabaho mapanak latag sa serve di simbaan. Matilaw lawas na katrumuarak iti alas 8 ti bigat mga 9:13 ton no makaturugat. Agri nga kita alas 3, sumrigak manan iti alas 4, ti malam. Kuno ti Miyerkules, kan Domingo, agsukatak lain sak mapan ti simbaan. Alas 12 ton no makawidak. So, 2 nga oras lang titurog ko. Tapos, sumrigak tumanan iti malam. Oras ti alas 4. Kaabsat, dato iti istorya ti biyag ko nga ipilang ko nga achievement. Narigat man, ngimjak amo no kasadnuan nakabaila. Brothers and sisters, nga nalaing ibiyag ni Kristo Jesus, aking ka na pudno kapdawatan ngano kaya tayo agun uden ti baligi masapol nga napudno tayo amang ipatungpal ti misyon tayo ken annongan tayo iti pamilya tayo iti uneg ti kagimungan nang nangruna kini Apo Hesu Kristo. Ket makuna tayon tumet mission accomplished natong palen. Thank you. Magparintumeng tayo. Kumararag tayo, Diyos nga Ama, tinungpal ni Jesus ti misyon nga nang ibaonam ken kuana. Pinili na kam amay kameng iti binukel na at tao na. Kasi ti panangibaon mo ken kuana, kastamet ti panangibaon na kada kami. Tinipon-tipon na kami akas imo, nga daan misyon na mangpasaya at tibiyag, mangrukat at nyaman na makadadael biyag, ken mangisalakan ti dakes amang irurumen ti biyag. Daydayawen da kaama, sikat ti pagtaudan ti misyon ang makawaya-waya, ken makaisalakan. Amen. Agtugaw tayo. Tumakder tayo. May kapito a balikas.
Ama, kadagita imam, iyawat ko to Espiritu. Hintay dinggen ti may basa. May basa na adaw ti Banghelyon San Lucas. Dandaniting nga ti aldaw, idi agsip nga ti entero adaga, ket nagpaot agingga iti alas 3 iti malem. Napigis ang nagudwa ti kortina, ang naibengbeng iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Apaman ana sa una daytoy, nauyosen ti biyag na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Ama, kadagita imam, iyawat ko to Espiritu. Kamadyanan na, ti Diyos Ama, ti pangtungpalan ni Jesus. Kadagiti ima ti Diyos, tinagtungpalan ni Jesus. Imay ni Jesus, ket inaramid na ti misyon, anang ibaon ti Diyos Ama, kenkuano. Tinungpal na ti pagayatan ti Diyos, ti laing pagayatan ti Diyos, ti sinurot na. Sana simyasi iti pagayatan ti Diyos. Numampay nagsagaba, sana ti malikod iti pagayatan ti Diyos. Kamadyanan na, inyawat na ti biyag na iti Diyos nga amana. Denggen tayo ni Mr. Mark Alan Balucanag, amang ibingay ti padas na may naig iti daytoy abalikas. Naimbag nga malem kada tayo aming kakabsat, siyak ni Mark Alan Balucanag, taga Paratong, may katlo nga anak, the Mr. and Mrs. Alfredo Balucanag, ken Luz Viminda Balucanag. May isang public school teacher, iti-ili ti Tagudin. Manipod elementary, nga malaglagip ko, basta numadanon ti aldaw ti panagkasangay ko, adalat ta ti simple nga panaggrambak. Numanhaan nga spaghetti, iti may dasar ket at dati pagsasangwan nga pansit ken soft drinks. Idi nag-high school nak ditoy Our Lady of Guadalupe Academy, adalat tamot rambak nga ipaay ti pamilya. Iti aldaw ti panagkasangay ko. Nuhaan nga ijay balay nga agayabak ti gagayem ken classmates ko ket ditoy mismo eskwelaan ti paghandaak. Idi nag-college nak, nasanay nakmet nga ag-celebrate with my college friends and classmates. Mangan kami jarwar or any restaurants. Or mapan kami ti may isang resort na mapan kami ag-swimming. Kenijay kami ton nga ag-prepare iti taraon nga pagsasangwan. Blessed happiness, acceptance, ken maramdamak iti panagayat ti tao iti aglawlaw ko no ag-birthday na. Adu nga greetings, taraon, ken nararagsak nga kanito ti inak na experience, basta aldaw iti panagkasangay ko. September 2023, the last year, may sabulan bago nak na ag-birthday. Ket nagsakit ni Tatang May. Agalin natin sakit ti likod na. Ti amumi ket baka nakitang laang isuna gaputa kanayon isuna iti taltalon. May kadwa ket ti amumi kasla laing trangkaso ta makita mimet nga aguyek ken nangato ti gurigar na ken agalin na iti sakit ti bagbagina. Pinagtungtumar mimet iti agas. Pina-check up mi kini Dr. Trinidad ditoy City of Candon. Nagreseta iso na ti agas nga para uyek na ngem latang nga denggen dagitoy nga antibiotics. Oray no nalpas nanda jay 7 days nga required intake na iti antibiotics. In sublime manen idi ti doktor ni September 22, dajay met lang nga bulan. Ket nakita ti doktor nga adda kano ti bukol diti uneg ti bagina. Iso kano ti rason no apay nga haan nga mag-agasan dayta nga uyek na. Ingkali kaguman mimet
Ingkali kaguman ti doktor nga padalanen ni Papa mi iti biopsy iti September 27, 5 days after dajay nga check-up. Tapno makita ka nun ti rason no apay nga hanmat laangan nga umimbag dayta nga uyek na. Tapos iyuray mi kano ti after 5 days malpas dajay biopsy tapno maamuan mi iti result. May isa kumamanen nga ragsak nga aldaw iti inak mapadasan iti October 2, 2023. Ta iso ti aldaw ti panagkasangay ko. Madanon kon iti may katalo-puluket duwa nga tawen ko dito'y lubong. Dayta nga aldaw naamuan min iti result iti biopsy ni tatang ko. Adana kay eskwela, dwa-dwa, danag ken buteng, tinak narik na. Iti dayta nga aldaw, ti panagkasangay ko, ngem kararaglata, iti insungbat ko. Dajay plano mi nga simple nga family dinner, kumay ti rabii, ta iso ti panagrambak mi ket haan nga natuloy. Tasangit, liday, ken ladingit iti income narik na. Gapu iti banag nga income na amuan. When kakabsat, naamuan mi nga adaan iti stage 3B lung cancer ni tatang mi. Ideal daw ti panagkasangay ko. Kigtot, liday ken sangit. Tinak narik na iti malem nga iaawid ko. Eje balay. Ta isuti panakaamok. Daje result tahanda nga imbaga kanyak. Daje hinam na maek nga nalagsak ko mga aldaw. Ket na nagbaling nga naulimek. Ta amin kami nga miyembro ti pamilya mi ket haan mi ammo no kasatno mi nga arakupen ti realidad nga daan iti sakit nga cancer ni tatang mi. Lalo ket no ibagatoy nga cancer ket isu iti terminal stage ti biag. Inaldaw-aldaw mi ti income panag grocery. Tadayta ti bulan ti akas rosary month. Dawat mi kini Apo through Mama Mary ti panagmilagro. Nga agasan na daytoy tatang mi dayta nga sakit nga inalablabanan. Imbaga ti doktor nga ag-undergo isuna iti 6 chemo sessions nga maangay iti every 2 weeks. Tapno malabanan ti panagwaras ti cancer cells. No man pay oray ibagada nga stage 3 dajay cancer na ket inaramid milat ta amin ti kabailan mi. Tapno maagasan isuna using daytoy chemo. Liday manen ti inak narik na idinalpas ti second chemo session na. Ta iso ti panaglagas en dadya buok na. Malagip ko unay eleksyon dadya idin. Kunana kalbunda kagarudan. Ngam ti insungbat na haan pay. Tamabain na nga rumwar ti balay. Iso nga right after dadya nga aldaw nga nakabutos isuna. Kinalbo mi isuna ni Jebalay. 4 to 5 days tunggal malpas iti chemo session na. Marik na iti sakit. Sa iso siguro ti effect dahil sa chemo. Isun tumanen ti panangitaray mi kanya na dito'y City Hospital ti Candon. Kararagtiin kami lablaban tamalasatan ni amami dagito'y nga rigrigat na. Oray no ado ti kararag
ti nakabobraen, adalat ti danag ti binigat ko nga mapanagisuro jay eskwelaan. Adu pa iti puyat ken bannog ken sakripisyo ti mapadasan ti rinabii nga panagbantay ko iti agdam mga kanito. Nalpas man ni tatang mi daytoy 6 chemo sessions na. Ngem dagsanggasat stage 4 kanumeten dayjay lung cancer na. Isublimi ko man ni tatang mi di doktor ta maangay ti bone scanning ta iso ti imbagada tapno ma-identify damanen iti another set of medication tapno agtultuloy ko man ti panagimbag na. Ngem nagladingit kami amin idin sungbat ni tatang mi nga haanen. Madina kano kayaten ti mapadyo hospital ta nabanugan. Ken nasakit kanu dagijay agas nga may tutudok kanya na during the chemo sessions na. Ahan na kanukayan. Basta nabanug akon kunana. Apay nga ni tatang ko pay lang ti makabadas daytoy Diyos ko. Iti kanayon ko nga damag. Aldaw nga masaksakan tirik na nga makakitkita. Kinitatang ko nga lumablaban. Uray no da dumakit kas laagpakpakada pa yan isuna. Dagsanggasat ti agdama nga kanito ket nakiti amin ti ikukutong na ni amami. Awanen da jay pigsana na amumi akaya na iti inaldaw-aldaw. Ngem numan pay kasta kanayon mi nga iparit na kinitatang mi ti ayat nga di agbalbaliw ken ayat nga awan labas na. Itultuli mi tilatla ti dakkel apamati mi nga agmilagro iti Dios ken mangnamnama kami latta ti panagimbag na. Idaw-dawat ko gawrod kakabsat iti naan-anay nga kararag kuma para kinitatang mi tamalasatan mi kuman ken malasatan na kuman daytoy nga karit iti biag na. Iti dayta Apo kadagita ihimam iyawat mi ti kaasi ken espiritu ni tatang mi. Agparintumen tayo. Pumararag tayo, Diyos na Ama, sikatin ng yawatan ni Jesus, ti Espiritu, ken kananakin mo. Tilaing nakin mo, titinungpal ni Jesus, tit insuro na kami amang tungpal met tinakin mo. Tulungan na kami amang tungpal, iti pagayatam, agbyag, iti kinalinteg, apagbatayan, tinaginawa abiyag, nadawan ti pagarian ti Diyos. Dadayawen da kaama, sikat ti Diyos, ti kinaimbag. Amen. Tumakder tayo. Pamakawan, panagipagbiag, iti paraiso, na isagot ni Maria, akas ina, dagiti adalan. Panakabaybay kinuwaw, akas panagtutok, iti kated. Panakaitungpal ti mission, ken panakayawat, iti Espiritu, iti Ama. Dagitoy, dagiti dinaon, tinaudi balikas ni Jesus. Ibuksilan da ti pagarian ti Diyos ang misyon, anang isagutan ni Jesus iti biyag na. Ti pagarian ti Diyos, ket panagtalinaed anapudno, uray pa iti sakaanan ti krus ni Jesus. Ti sumurot iti pagarian ti Diyos, ket saan ngagkitakit ngagtutuok, mabaybayan ken mawaw para iti kinalinteg, ayat waya-waya ken mangtungpal ti pagarian ti Diyos, iti pukot tayo abiyag. Ti pagarian ti Diyos, ket adaka dagiti ima ti Diyos na Ama. Agserbi dagiti maudi a balikas ni Jesus, akas mangidalan kada tayo, iti panakipaset tayo ti misyon ni Jesus.
Agtugaw tayo, agtalinaed tayo asiw ulime. Tumakder tayo. O Diyos, ni Kristo nga anak mo, babayan ti papatay ken panagungar na, imbuangay na ti panakaisalakan mi. Laglagi pemkad dagitoy akaasing, ket pasantuem, ken aywanan na kami adi agresat, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Agbalegin to ti adipen ko iti aramid na. Maitanok, ken mapadayawan to iti kastaunay. Adu a tao tinakigtot iti makita da, limaad ti langana, ket kaslasaan a tao ti kita na. Ngem ita, adun to a nasyon ti masdaaw ken kuana, ket saan to ang makasao dagiti ari iti siddaaw da. Makita kan maawatan danto ti pulos sa didapay na amuan. Adda nga ta mamati iti ipadamag mi ita. Siya sino nga ta ti makabigbig, ti panakabalin ti Apo iti daytoy. Nagayatan ti Apo a dumakkel ti adipen na, akas may sa amula a nagramot iti namaga adaga. Awan takneng ken buya na, amang kayaw iti riknami. Awan ti makaayayo a buya na, awan ti adda ken kuana a makaguyugoy kada kami. Inuy-uyaw ken binaybayan mi, inibtor na ti panagsagaba ken rigat. Awan pa'y tumalyaw ken kuana, dimi inkaskaso akas awan ti serserbina. Ngem isu ti nagsagaba kadagiti kisagabaen tayo kuma, ti rigat adda tayo kuma ti naglakam. Impagarup tayo at irigat as sinagaba na, may sa adusa nga impatay ti Diyos ken kuana. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasol tayo. Nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa a sinagaba na. Naagasan tayo gapu iti panakakabkabil na. Mayarig tayo amin iti karnero a napukaw. Nagturong ti tunggal may sa kada tayo iti kinaykayat na. Ngem, impabaklay ti Apo ken kuana ti dusa a maipatay kuma kada tayo amin. Naparparigat, ngem inibturan na as ipapakumbaba, pulos asaan a nagsao. Kasla urbon ti karnero adandanin maparti. Kas ti kabayan na karnero adandanin mapukisan, pulos asaan a nagsao. Natiliw ken naikeddeng madusa, ket naipanaw ang mapapatay. Awan tinangay-ay tigasat na. Napapatay gapu kadagiti basol, dagiti tattao tayo. Naitanem a naitipon kadagiti managdakdakes. Naitabon, itidan na dagiti nababaknang. Idinto apulos nga awan dakes nga inaramid na, wenno ulbod a sinauna. Nagayatak ti panagsagaba na, iti ipapatay na may saadaton, amang yeg iti panakapakawan ti basol. Iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, ket ati dugto ti panagbiag na. Isunto ti maarama ti panagbalagi iti panggep ko.
Kalpasan ti panagtutuok na, agrag-un tumanen. Maamwanan to asaan abambannog ti panagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko. Awitan nanto ti dusa, dagiti adu. Ket, pagbalinan nanto ida, mapagtalkan at tao. Ikakto nga rod tinatano kasaad, saad ang maipaay kadagiti natano, ken nabileg at tao. Si aayat amang ted iti biyag na. Ket linakam na, tinagbanagan dagiti managdakdakes. Indala na ti lugar dagiti adu ang managbasol, ket sinagaba na ti dusa ang maipatay kadakwada. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ama, kadagitay imam, iyawat ko to'y espiritu. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Ua po umayak ken ka tapno sa lakniban nak. Di mo'y palubos amay babainak, gapoy ti kinalinteg mo ispalan na. Kadagita imam, italek ko to'y kararuak. Sikanto ua po ti mangisalakan kanyak, ta Diyos ka ang mapagtalkan. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Amin nakabusor ko pagang awandak, karimundak dagiti kaarubak, kabutengdak dagiti makamam mo kanyak, no makita dak iti kalsada, itarayandak, nalipatan dakun akaslakla itay natayen, kaslaakla may sa anay belleng. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Nge magtaleka ken ka uapo ket kunak, sika ti Diyos ko. Addaak akanayon iti aywan mo, kadagiti mangidadanes kanya, ken kadagiti kabusor ko isalakan na. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Kasyam ka dito'y adipen mo, isalakan na, gapoy ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kumirad kayo, ket paturden nyo tinakem nyo. Dakay amin amang namnama iti Apo. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Sa limit metan tayo nga rod as iti tebker ti pamati tayo. Taadaan tayo iti naindakla na kangatwa na padi, alimasat kadagiti langit ken simrek iti yan ti Diyos. Ni Jesus nga anak ti Diyos. Ti kangatwa na pari tayo, saan amay saa di makipagrik na, iti kinakapoy tayo. Nudiget may saa na padas, iti amin nakita ti sulisog, akas kada tayo. Ngem saan ang nagbasol. Umasidek tayo nga rod as itatalged iti trono ti Diyos, apagtaudan ti parabur. Tapno magunod tayo ti asi, kinmasarakan tayo ti parabur, at tumulong kada tayo, iti tiyempo ti panakasapon. Bayat ti panagbiag ni Jesus iti daga, inyikis kininsangit na tinagkararag, ken nagdawat iti Diyos ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod ta natulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Diyos, nasurusuro na ti agtulnog, babeen dagiti sinagaba na. Idi na aramid nga awan pagkurangan na, nagbali na pa kay salakanan nga ganayon, dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo di Diyos, tumakder tayo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Jesucristo kats in surat ni San Juan. Gloria iti may ken ka o Apo.
Pimanaw ni Jesus ken dagiti adalan na, ket bimalasi yuda iti waig ti Kidron. Adda hardin iti dayta disso, ket nagturungda sadyay. Ammo ni manglilipot a Judas dayta a lugar, agsipod ta masansan nga ijay ti pag-uumungan ni Jesus ken dagiti adalan na. Iti kasta na pani Judas ijay hardin, ket nangikuyog iti bunggoy dagiti soldado, ken sumagmamano a gwardiya ti templo nga imbaon dagiti pangulwen a papadi ken fariseyo. Nagtagisilaw ken nagtagiarmas da anapan. Agsipod ta ammo ni Jesus ti amin a mapasamak ken kuana, sinabat na ida ket kinunana. Si asino ti sapsapulen nyo? Simong batda. Si Jesus at taga Nazaret. Simong bat ni Jesus ket kinunana. Siya. Adamit ni Judas amang lilipot nga agtaktakder ti ayanda. Apaman asyak kinuna ni Jesus napasanod ken natwangda. Sinaludsod manen ni Jesus kadakwada. Si asino ti sapsapulen nyo? Kinunada. Si Jesus at taga Nazaret. Kinuna ni Jesus. Imbagak lang aruden asya, no siya ti sapsapulen nyo, palubusan nyo, apumanaw dagiti kakadwa. Kinunana daytoy tapno matungpal daydi sinauna. Ama, awan uray maysa anapukaw kadagiti inted mo kanya. Adda idibuneng ni Simon Pedro, inasot na sa natinagbat ibabaunen ti kangatuan apadi, ket naisina ti akin kanawan alapayag na. Malko tinagan ti babaunen. Kinuna ni Jesus ken Pedro. Isublim tabuneng mo iti balay na. Ipagarok mo kadi ajak inumen ti kupa ti panagsagaba nga ited kanyak ni amak. Tibunggoy dagiti soldado nga idauluan ti official da, ken kastamit dagiti gwardiya ti templo. Tiniliwda ni Jesus sada rinipet dagiti imana. Insaklang da nga imuna ken Anas, akatugangan ni Caifas, akangatuan apadi iti dayta atawen. Ni Caifas, tinangbagbaga idi kadagiti Hudyo, anasaysaya at numatay, ti maysa a tao, ay maipaay iti pagimbagan dagiti tattao. Simurot ni Simon Pedro ken Jesus, simurot met ti sabalipay nga adalan. Amammo ti kangatuan apadi daytoy nga adalan. Isut gapuna ang nakikuyog ken Jesus, asimrek iti paraangan ti balay ti kangatuan apadi. Ngem nagbati ni Pedro iti ruwar iti asideg ti ruangan. Iti kasta rimuar ti adalan, nga amammo ti kangatuan apadi, sana kinasao ti babae nga agbambantay iti ruangan ket pinastrek na ni Pedro. Kinuna ti babae ken Pedro. Saan aya may sa kadagiti adalan day tatao? Simong bat ni Pedro. Saan? Agsipod ta nalamek idi, nagpuor dagiti adipen ken dagiti gwardiya iti paginudwan, ket nagtaktak derda ang naging inudo iti lawlaw na. Napanmet na kiinudo ni Pedro. Inimbestigar ti kangatuan apadi ni Jesus, maipapan kadagiti adalan na, ken panurusuro na. Simong bat ni Jesus. Nagsasauak asilalatak kadagiti tattao. Masansan ang mangisurusuro ak iti uneg dagiti sinagoga ken iti templo, a pag-uumungan dagiti amin a Hudyo. Awan pulos ti imbagbagak at iti nalimed. Apay nga imbestigarin nak, agsaludsod ka kadagiti tattao a nagdingeg kanyak no anya ti imbagak kadakwada taammuda ti sinao. Idi na isao ni Jesus daytoy, tinungpa ti maysa kadagiti gwardiya nga adda sadyay ket kinunana. Apay kasta ti panagsungsungbat mo iti kangatuan na padi. Simong bat ni Jesus. Paneknekam no addadakes a sinaok, ngempod no ti imbagak, apay akabilin nak. Iti kasta, pinaipan ni Anas ni Jesus asirerepet paylaeng ken ni Caifas, akangatuan apadi. Adda paylaeng ni Pedro nga agtaktakder sadyay nga agin inudo. Kinuna dagiti dadduma ken kuana.
Saan ka kadi ang maysa kadagiti adalan dayta a tao? Ngem naglibak ni Pedro kinunana. Saan? Sinaludsod ti maysa kadagiti adipen ti kangatuan a padi ken kabagyan ti lalaki nga insina ni Pedro ti lapayag na kinunana. Saan aya sikati nakita kakadwa iti hardin? Naglibak manen ni Pedro ket dagos a nagtaraok ti kawitan. Nasapapailaeng ipanaw da ni Jesus iti balay ni Caifas ket impanda iti palasyo ti gobernador. Saan asimrek dagiti Hudyo sa idjay palasyo tadida kayat ti matulawan ket kayat dati mangan ti pangrabii ti Paskwa. Isut gapuna arimuar ni Pilato ket kinunana kadakwada. Anya ti pangidaruman nyo iti daytoy a tao? Ket insungbat da. Saan ni kumang isak lang ken ka dayti a tao, no saan ang nakaaramid iti dakes? Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo na kayo mismo ti mga hukom kenkwana, kas mayon nuro ti paglintigan. Ngem insungbat dagiti Hudyo. Saan na maipalubos kada kami ti mga kedeng ang mapapatay ti tao? Napasamak daytoy tapno matungpal ti sinao ni Jesus, idi imbaga na no kasano ti ipapatay na. Simrek nga rod ni Pilato iti palasyo, sana inayaban ni Jesus, ket sinaludsod na. Sika kadi ti ari dagiti Hudyo? Simungbat ni Jesus. Nagtaod ken ka daytoy asaludsod wenno adda nang ibaga ken ka. Kinuna ni Pilato. Ipagarop mo kadi a Hudyo ak. Indarom da ka kanyak dagiti kailiam, indagiti papangulwen na papadi, anya aya tinaramid mo. Ket insungbat ni Jesus. Saan aditoy lubong ti ayan ti pagariyak, no ditoy lubong kuma makigubat dagiti pasurot ko, tapno sa anak amayawat kadagiti Hudyo, ngem saan aditoy lubong ti pagariyak. Isut gapuna a sinaludsod ni Pilato. No kasta may saka nga ari? Insungbat ni Jesus. Nasa umon, daytoy ti gapuna anayanakak ket imayak ditoy lubong, tapno paniknikak ti pudno. Dumngeg kanyak ti siasino man nga adda iti pudno. Kinuna ni Pilato. Pudno, anya dayta. Kalpasan ti panangisao ni Pilato iti daytoy. Rimuar manen anapan itayan dagiti Hudyo, ket kinunana kadakwada. Awan panggapwak amang kiddeng iti panakadusan na. Ngem kas mayan norot ito galib, ugali yu bayat iti Paskwa, waya-waya kada kayo iti may sabalod, kayat na kadi awaya-waya, kayat yu kadi awaya-waya ak, ni ari dagiti Hudyo. Ngem impukkaw dagiti tattaon. Saan nga isu, ni Barabas ti kayat ni? May sa atulisan ni Barabas. Kalpasan na, pinaala ni Pilato ni Jesus ket pinasaplit na. Nangaramid dagiti soldado iti korona asiit-siitan asanga-sanga sada ingkabil ti ulo na. Kinagayanda iti ube akagay ket inasikganda kinun kunada sada tinungpa. Agbiag ti ari dagiti Hudyo. Rimuar manen ni Pilato ket kinunana kadagiti tattaong. Adtoy iparangto kada kayo tapno mamamuyo nga awan panggapwak amang kiddeng amadusa. Iti kasta, rimuar ni Jesus asi babalangat iti siit-siitan asanga-sanga ken si kakagay iti ube akagay. Kinunana kadakwada ni Pilato. Adtoy ti tao. Idi makita dagiti pangulwen a papadi ken dagiti gwardiya impukkaw da. Pailansam iti krus, pailansam iti krus. Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo nga rod, da kayo ti mangingilansa kenkwana iti cross, awan panggapwak amang dosa kenkwana. Insungbat dagiti Hudyo. Itilintag ni, pendeng na mapapatay, agsipot kay bilang na ibagina anak ni Diyos. Idi mangngeg ni Pilato daytoy, ad-adamanen ti buteng na ket nagsubli iti uneg ti palasyo. Sinaludsod na ken Jesus. Taga ano ka kadi? Ngem saan asimong bat ni Jesus.
Kinuna ni Pilato ken kuana. Apay adi ka sumungbat, di mo kadi amo nga da panakabalin ko amang waya-waya, winamang pailan sa akin ka iti krus. Insungbat ni Jesus. Awan ko ti panakabalin mo kanyak, no saan nga inted ken ka ti Diyos. Isot gapuna ang nakarkaro ti basol ti tao, amang yawat kanya. Idi mangngeg ni Pilato daytoy, adadamanen ti gagar na amang waya-waya ken Jesus. Ngem impukkaw dagiti Hudyo. No waya-wayaan dayta tao, saan nakaagayen ti emperador. Kakabusor ti emperador, siya sino man ang mangibilang iti bagina nga ari. Idi mangngeg ni Pilato daytoy asaon, inruwar na ni Jesus sa napan nagtugaw, iti tugaw ti ukom. Iti disso amanagan plataforma abato, iti Hebreo Gabata. Dandani tenga ti aldaw iti sakbay ti Pasko. Kinuna ni Pilato kadagiti Hudyo. Adtoy ti ariyo. Impukkaw dagiti tattao. Papapatay mo, pailansang iti krus. Sinaludsod ni Pilato kadakwada. Kayatyo kadi apailansak iti krus ti ariyo. Simungbat dagiti panguluen a papadi. Awan sa bali nga ari ni nudila ti emperador. Iti kasta, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada, tapno mailansa iti krus. Inalada ni Jesus, rimuar as ibabaklay iti krus na, kadimteng iti disso amanagan, lugar yan ti banga-banga. Sadyay tinangilansaan da ken kuana iti krus. Inlansada met ti dua lalaki kadagiti krus da. Maysa iti makanagid ni Jesus, ket maysa iti makanawan na. Nang isurat ni Pilato ti pakaammo, ket pinaikabil na iti krus, kastoy tinaisurat. Jesus at taga Nazaret, ti ari dagiti Hudyo. Adu a Hudyo ti nakabasa iti daytoy, agsipod ta asideg iti syudad ti disso a nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasao a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti panguluen a papadi ken ni Pilato. Baliwang ti ari dagiti Hudyo nga isurat mo. Kastoy kiti ti isurat mo. Kinuna daytoy a tao nga isu ti ari dagiti Hudyo. Ngem insungbat ni Pilato. Ti insurat ko na isuraten sa anin na mabaliwan. Idi na ilansada ni Jesus, inala dagiti soldado ti kawes na, sada pinagkapat, may sang apagkapat ti bingay ti tunggal soldado. Inala damit ti tunikana, awan sa iti intero at tunikana. Kinuna dagiti soldado iti maysa ken maysa. Saan kayo apipigisen ti lupot, tapag bibinunutan tayo no siya sino di mang tagikwa. Napasamak daytoy, tapno matungpal ti tinasantuan asuran. Nagbibingayan da ti kawesku, nagbibinunutan da ti tonikak, kasta ti inaramid iti soldado. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ti kabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Nakita ni Jesus nga agtaktakder sadyay ni inana, ken ti adalan adinungdung muna. Kinuna ni Jesus ken ni inana. Babae, adtoy ti anak mo. Kalpasan na kinunamit iti adalan. Adtoy ti inam. Iti dayta nga oras ti adalan inyawid na ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ammo ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kunat inasanto na surat, kinunana. Mawawak. Adamay sa aburnay sa jay, anak no itinaalsem nga arak. Nang ipagsagepsep da, nga rod iti maysang espongha iti arak, sada ingkabil iti mordong ti sanga ti Hesupo, ket inggaw at da iti ngiwat na. Idi maramanan ni Jesus tinaalsem nga arak, kinunana. Natungpalen. Kalpasan na nagdumog ket natayen. Agparintumen tayo.
Tumakder tayo. Agsipod taldaw ti panagsagsagana idi. Dinawat dagiti Hudyo ken Pilato, amatukol ti saka dagiti nailansa, ken maikat dagiti bagida kadagiti krus. Sanda ngamin akayat amabati dagiti bangkay kadagiti krus, iti mapasungad nga aldaw ti panaginana. Tana isang sangayan nga aldaw dayta. Napan nga rud dagiti soldado ket tinukulda, ti saka dagiti dua a lalaki, akadwa ni Jesus ana ilansa. Ngem idi dumteng da ken Jesus, nakita da anatayen. Iti kasta sa andan at tinukul ti saka na. Nupay kasta, induyok ti maysa kadagiti soldado, tipika na iti bakrang ni Jesus. Ket dagos a pimsuak ti dara ken dami. Daydi nakakita iti daytoy a napasamak, paneknekan na ti kinapudno daytoy, tapno mamati kayumen. Pudno ti imbagana, ket amuna pudno ti sawsawen na. Naaramid daytoy tapno matungpal ti kuna tinasantuan asuran. Awanto ti uray maysa atulang na amatukol. Kunapay ti sabali apaset, kitain danto ti dinuyok da. Kalpasan na, napan ni Jose at taga-Arimatea, ken ni Pilato ken dinawat na, ti palubos ang mangala iti bangkay ni Jesus. Maysa idi ni Jose, apasurot ni Jesus, ngem saan nang inlatlatak tamabuteng karagiti Hudyo. Impalubos ti Pilato, napangarod ni Jose, ket inala na ti bangkay ni Jesus, sana impanaw. Kimuyog ken Jose ti maysa nga agnagan Nicodemo, day dinapan ken Jesus iti maysa arabii. Nangitugot iti agarup, 30 a kilo abang banglo, ana aramid iti mira ken alo. Inala da nga rod ti bangkay ni Jesus, ket binungunda iti lupot alinen, agraman ti bangbanglo. Kas ugali dagiti Hudyo, no itanemda dagiti minatayda. Adda maysa a hardin iti disso, anakailansa ni Jesus iti krus. At damit baro atanem sadyay, nga awan pay na itanem. Agsipud tadandani mangrugiti aldaw ti panaginanan, dagiti Hudyo, ken asideg ti tanem, ingkabilda sadyay ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo tinaypay ken kao Kristo, agtugaw tayo. Good afternoon. Nauma kay ngagdengdengegan. Diyak ko mga agsermonan ta naglalaing mo dagitoy nag-share ti padas da palakpakan tay man ida. Nailansa ni Apo Jesus iti cross alas 9 ti bigat. Aging gana ti alas 3 ti malem. Lasem di jay nga kapaot ti panakaibitin na ijay cross. Ngam kabayatan ti panakailansa na pitpito ti maudi nga balikas na. Pito laeng ti naudi nga balikas na idi nakabitin ijay cross. No sika siyak kuma wano da kayo idi nakabitin iti cross anyamet dagiti ibalikasyo. Laman, halangan mga feeling ka mga mawawak kung konam kaya matan. Ama kadagita ima, kadagita pala ti kung konam mat, imposible si kayo, lada kayo kumati nakalansad jay, dahi ka sitwasyon nyo tata, ilansada kayo. Narigat ati mailansad ti cross, nagkitang to pa jag, takder jay ebanghelyo ha? Isang ko tayo, agtugawak ko na kakaslaki lang nang isaltet, taubo yung kwanta makitak tarupa yung kisiruro-pangat. Dalit abot rabang, kunana kanya, may padasin yun to, kunana, uray 3 hours laeng, kunana. Ititingal ti rabii, kunana, nyud ni Apo Isos, dagiti image tayo,
For modesty, wala ang purposes la binalabalan da kas la inikan da tiban naka bidang na. Ngam niya apo Isos ti os to ginakabitin ija cross talaga nga total awan. Nyud. Awan nga talaga. Kukuna ni abot rabang, pinadas na kunana, padpadasik, kunana padasin yung tumad, ititing na tirabii, kunana, agdi pa kayo dyan tididing, kunana, ikas tayo di imayo, ikas tayo to nga labos-labos, kunana, nagriga mo tawid all the lamok, kunana, kan pagamamon tadama mo mangkagat day ta, kuamong, kunana, magkan, gasam mo tada, oriko 3 hours ka, siyempre, nariga, nakitang ngampit, pito timbagana, kinakalansa, no siyak nga taday jay aka. Inyang tati ibagam ijay. Hoy, da kayo nga nang ibaga nga, matay kayo gapo kanyak, ayan nyo, nagtataray kayo. Di mo mabalinti agito do at nakalansa ka mati cross niya. Da kayo nga pinakan ko nga 2,000. Da kayo nga naglulumag. Hindi nagawid kayo, nagyawid kayo, pay ayan nyo tata. Hindi nga tanakalan sa ti kurusen ko na ayan na ta ko na ni, ayan na te ko na yung matay kayo gapo kanya. Di sakit tayo ka, agisingir tayo na ahan. Imposible dahi ta nga kinalaing tayo nga sumingir. Idi nag-birthday ka, adaak, idi siya kawang pa'y regalo. Abdi lang ta pagsasawan ta ijayan, si ka nga ta nakalan sa jayan, kaanya ti ko nam. Bibingay kayo nga nasayaat, bagim jagad di jay laod, bagim jay bangko, bagim to day jay ko, hangkay nga aga-apa, dahi ta nga mumuhon nyo, kung kunayo nga tadjayan, ang agbilbilinan. Kuno si ka tinakalansan niya, ti mabalin mo nga ibaga. Ngam kitaan nyo, sa bagay na idumumot at Diyos garod iso na, ado ti meaning da ibagbagana, iso garod nga mawawak. Ayan na dahi nga panakawaw, imagine mo't dagiti pinakpakan na, dahi di sumrag, jay triumphal entry, jay Jerusalem, inwagayway da, ti Kristo, biba Kristo, iso ti aharimi, idi pa nagilansadan ti krus ka, sa balimot ti binirok dan, anya ti binirok na, Barabas. Gasam day jay, hangat nga nagsakit, pan nakalipot, hangat nga nagsakit, pagamon ti investigaron dan, tinagsasaumot ijay templo, anya nga rin nakadado nga ibagana, iso nga no da kayo magpumati na kalansa iti cross, anya mo ti kamayatan nga ibaga tayo. Iti maudi nga gundaway, anya nga tamot ti ibagam. Sabagay, maudi nga gundaway mo, dahito nga 7 last words tayo, inton sumarono, mabalimag ka nga awan day jay, devotion la day jay. Narigat. So nga tatay, palubusan kayo, kung ada ka no sala-sala na, alada ka no pailakwa na, lawan. Palubusan kayo, hangko nga tinipad, tata alas 4:30, aging gatay ti alas 8:30, toyo, rekitaan nyo. Diyak nga linimitaran na kita sharing yo, diyak nga kinwa na kita sharing yo, at may kayon tag-training tayo, kunak ado mo tag-sakit ti tiyan na, ada agtaki, ada nga makaumay, may kayon tag-awan to man. Anya nga rod tata, laga na sayaat, laore ko, congratulations, palakpakan tayo mong ba, isuda na gitin. Adan to na isulat laeng, laga na sayaat. Katata ko man, dahito, ano si katagsasaad jay, lapanunutan tayo latan, ano si katagsasaad jay inaramid da kini Apo Isos. Anya ti mabalin mo nga ibaga? Intre-train mo nga adalam, tinalikudan na ka. Inted mo tabagim, sinursurwam ida. Intanok mo ti biyag da, mangalap dala, kadwan na kadagiti adalan na, nanyanagan nakipagtup-tuprada. Nakita yun dayjay sitwasyon ni Apo Isos, adijay nakabitin iti krusen. No si kadayjaan niya mo ti makunam. Anya ti maudi nga bilin mo. Aging nga kunanan, kadagiti imam iyawat ko ti espirito. Aging nga niya mawawak. Ni ina napakarikutan na pailaeng. Ngam nukit kitaan tayo kakabsat. Datayo magamin nga Kristiyano, datay mga Katoliko, no mabalbalin, tinawon mga ilan satay na Apo Isos iti cross, nga mabalin.
Kada nyo ay kada December ka, kaya tayo ka, tinawon mga maiyanak ni Apo Jesus. Apay, mabalin nga rod mat. Maiyanak manan ni Apo Jesus. Apo data kanayon na nga panagyanak, haanto nga agadakan niya. Haching, kunana na iyanakan at kanayon, tinawon nga 2,000 na. Rambakan tayo, rinaan tayo, haanan nga maaramid nga mailan sa manan iti cross. Ngamrambakan tayo, rinaan tayo, no mabalbalin, ipakat mo, idtabiyag mo. Dagiti daduman sobraan damutan, iso damutan te, agpailansa, ay pakat mo, idtabiyag mo, anya mo ti isakripisyon, insakripisyon na ti kinatanok na, tapno maaddaan ti kinatanok ti tao. Anya mo ti kinatanok nga kayat mo nga iti tao. Anya mo nga respeto, ti kaya mo nga isakri nga ited tapno maingato ti dignidad ni kabsat mo. Isunak na pinanunot Apolos di bagina, ti pinanunot na datayo. Datayo mo ano daduma ka managing bubukod, ti pampanunutan tayo, di bukod tayo. At tanda ta kina managing bubukod din, kinaaguman, isula maitantanukan, isula tinasayaaten, oray may isa nga pamilya doon ka, surutan ng bukod na nga paggartimanan, may sakripisyo di pamilyan, may sakripisyo di anaken, taapaya, di nga rin naman naging bubukod. Kani Apo Jesus kan napay nga pinanunot di jay, oray mawaran di pamilya, tilaang pampanunutan ng bukod na nga ragsaken, ayan na di sakripisyo nga para iti pamilya mo, dahil di nga rin ti mapukaw. Kani Apo Jesus ka ti inaramid na ka para kanya tay amin hawan han na pinanunot di para iti bagina. Katatamot si mana rambakan tay manen manutawon nga rambakan tayo. Di nga rod ulit-ulitan tayo nga ibagbaga. Into no dumatag tay keng kuana ka han na mga saludsudan ka no kasano ka dakkel ti kwartam. Han na masaludsudan ka no kasano ka nga to adal mo. Han na masaludsudan no kasano kasika mo. Ti saludsudan nanto kas ano ti panagaya mo. Tatang rod Holy Week dayto nasa nanginang aldaw dayto si semana. It's not about the sin. Tada tayo garo ti panagkit-kita tayo ka gapo ta man nagbasolak agbabawi ak. No, it's all about the love. Di ayat na kanya tayo tinapatpatag ijay. Kanya ti pangsupapak mo, dayta nga ayat nga inted na kada tayo, natanok nga ayat, isongor dayjay, dalo sa met dayjay pusom, tapno maikari, iti dayta nga ayat ti Diyos. Isongor agramrambak tayo ka, haan unay nga daya, agbabawi tayo ti basol, ngam sekundary la kumadayjay, yan niya ti adda, ri na di ayat ti Diyos king ka. Mananglilipot tayo no inayat na ka ni Apo Diyosen, inted na tabiyag na kanyamon, dimot ammot agayat. Mananglilipot tayo, kasla nakarkaro tapay ng ni Judas no inted na kanyamon, in sakripisyo na para king ka lipliputan mo, ilata ni kabsat mo, di mo maammo nga ito ni kabsat mo, di ka mo maiturod nga ito ni kabsat mo, hanga mananglilipot dahi jay. Piso ko matibilin na kada tayo. Nalaka kabsat, nagmayat nga rinaan, no day tayo agulimag tayo mat, asag gabasita ka, panunutan tayo mat, kasano kadakkel ita nga ayat ti Diyos, kasano mat ti ayat ko, kadagiti kakabsat ko. Haan nga amin agserserbi ka, agay ayat laglagi po nyo, nya? Hangagapot agserserbi ka, agay ayat ka. Hangagapot mangmangted ka, agay ayat ka. Hangagapot agtrabaho ka, iti public ka, agay ayat ka. Baka pati pampanunutan ka, paraking ka. Ang ayat na jay. Lawagan tayo na jay. Kung nagtrabaho ka, gapot agsulsuldo ka, baka wampay ayat na. Lawagan tayo na jay. Ni Apo Jesus, pinukaw na amin, tapno datayo ti maaddaan. In sakripisyo na amin, tapno datayo ti maparaburan. Halaga nagmayamat nga pampanunutan tayo. Kasano magkaunag dahi nga ayat? Ti umuna aka, ije kunanan aka, gapot ayat ti Diyos, anya ti secondary action na di aka. Siyempre, hangka makapagayat, no mo pagbabawian di basol mo. Hangka nga makapagayat, no hanga nadalos ti barukong mo. Hangka nga makapagayat, no hanga nalawag, ti adda ti pusom para iti misyon mo.
Tumakder tayo. May paay ti Santa Ina nga Iglesia. Kumararag tayo ay ayatek akapsat. Ket idawdawatan tayo tinasantuan nga Iglesia ti Diyos. Tapno ti Apo ket Diyos tayo. Ipaay na ken kuana ti kapya. Panagkaykaysa. Ken talged kadagiti amin adiso iti sangalubungan. Ken ipaay na met kada tayo ti panagbiag. As si kakapya ken si tatalingengen. Ket itanok tayo ti Diyos Ama, Ama nakabalin amin. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin kadag nanayon a Diyos, impamatmat mo ti dayag mo kadagiti amin nga ilili, babaen ni Kristo. Taginayunem ka dagiti aramid ti kaasim, tapno ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan, agtalinaed asilalagda ti pamati na, iti panangipaduyak-yak na itanagan mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maipaay iti Santo Papa. Idawdawatan tayo met tinasantuan nga ama tayo, nga isu ni Papa Francisco. Tapno ti Diyos nga apo tayo, isu anang itanok ken kuana, iti orden ti kinaobispo. Taginayunan na anasalunat, kinatalged iti panangituray na, tinasantuan nga ili ti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, babaen ti panggedeng mo, maibuangay dagiti amin abanbanag. Timudem kada si aasi dagiti araraw mi, kat babaen ti panangaasim. Taginayunem ka ti kangatuan nga obispo mi, iso anapili ang mangituray kada kami, tapno tina Kristyanuan nga iling iturayan na, babaen ti panangituding mo, madegdegan dagiti kaikarayan ti pammatida, babaen ti panangimaton daytoy natanok nga obispo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. May paay karagiti amin akasasaad ti panagbiag. Idawdawatan maymet ni Marlo nga obispo tayo, ken dagiti amin nga obispos, papadi, diakonos, ken dagiti agserserbi ti iglesia, ken ti kadagupan tinasantuan nga ili ti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, babaan ti Espiritum, mapasanto ket maimatunan ti kadagupan ti iglesia, timudem kad dagitoy kararagmi a maipaay kadagiti amin na pagsaadan dagiti kamkameng na, tapno babaan ti tulong ta grasyam. Pada-pada da nga agserbi as ipupudno ken ka kadagiti na duma-duma a pagannuganda, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maipaay kadagiti agsagsagana ang agbunyag. Idawdawatan tayo met dagiti agsagsagana ang agbunyag. Tapno niya, ti Apo Diyos tayo, nuktan na dagiti puspuso da dumngeg kankwana. Kanilugat na met kadakwada, dagiti ruangan ti kaasina. Tapno kalpasan ti panakapakawan, dagiti amin na basbasol da, babaen ti panakabugu amang ted ti baro, a panakayanak, may rano damet ken Jesucristo nga apo tayo. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, di man agresat, ti manabagbungam ti iglesyam, babaan ti dagsarday a panangted mo ken kuana kadagiti baro nga anak, degdegam kat ti pamati ken panakaawat dagiti agsagsagana a mabunyagan, tapno gapo ti baro a panakayanak da babaan ti bunyag,
mairanod na metten a maibilang nga anak mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maypay iti panagkaykay sa dagiti amin a Kristiyanos. Dadawatan tayo met dagiti amin akakabsat tayo ang mamati ken Kristo tapno ti Dios ket apo tayo ipay na dagiti nang mangtungpal iti pudno nga surusuro na angayen ken salakniban ida ti sidong ti maymaysa nga iglesia na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin ka nagnanayon a Diyos, sika ti mamaggigimong kadagiti nasaya-saya, ken mamagtalinaed kadagiti naigimong. Kitaem ka dagiti obehas nga arban ti anak mo, tapno dagiti pinasanto ti maymay sa abunyag. Pagtitimpuyogem ida iti kumpleto a pammati, ket pagkaykaysaen ida ti singgalot ti nadyosan nga ayat, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maipaay kadagiti Hudyos. Idawdawatan tayo met dagiti Hudyos, tapno isuda ngay muna, a kinasasao ti Apo a Diyos tayo, ipaay na ang madigdegan ti panagayat da iti Diyos, ken ti kinapudnuda kadagiti intulag ta. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin gadagnanayon a Dios, inted mo dagiti karkarim ken ni Abraham ken dagiti kadagiti anak na. Denggam kada si aasi dagiti karkararag ti iglesyam. Tapno ti ili ti Israel nga indumdumam nga inayayat. Iti daydi daan atulak. Maikarimet ten a mairagpat ti kompleto apan nakaisalakan. Gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maipay kadagiti sanpay amamati ken Kristo. Idawdawatan tayo met dagiti sanpay amamati ken Kristo. Tapno babaen ti pananapudos da, iti panilaw ti Espiritu Santo, kabailan damit layang iti dalan ti panakaisalakan. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin kanagnanayon a Dios, ipaay mo kadi, tadagiti saan amamati kan Kristo, ngem agbibiyag da asi aanuro ti konsensyada, masarakan da ti pudno, kat napaspasnek kami amangam ken ka, iti kasta agbalin kami anasingsingked, ken nga agpaneknek iti ayat mo iti lubong, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maipay kadagiti sanpay amamati ti Dios. Idawdawatan tayo met dagiti saan amang bigbig iti Diyos, tapno dagiti mangipapuso ang mga ramid iti naimbag. May karida makaamo iti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, inaramid mo dagiti amin at tao. Ipaay mo kadi takan kanayon at arigagayan da ti mangbirok ken ka, ket masarakan da ti kapya, ken kapya babaen di panakariribok da ken panakabirok da ken ka. Dawaten mi, taura iti baet dagiti amin adakes, ang makalaped kadakwada, mabigbig da kumalatta, dagiti tanda ti ayat mo, ken dagiti naimbag nga aramid, dagiti amin, dagiti mamati ken ka, iti kasta maparagsakan da, amang ipaduyak-yakken ka ti maymaysa ken napaypay sa Dios ket ama dagiti tattao gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maypaay kadagiti mangituray kadagiti ilili. Idawdawatan tayo met dagiti amin na pangpangulo dagiti ilili. Tapno ti Dios ket apo tayo iturong na kuma dagiti isip ken puso da nga umanugot iti pagayatan na iti kasta agbiag dagiti amin na tattao ti sidong ti kapya ken waya-waya. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Dios,
Adda itayan mo dagiti nakem ken kalintegan dagiti tattao. Kitaem kada siya ayat dagiti agtuturay tapno dagiti amin adiso ditoy daga. Babaen ti pammarabor mo. Mapadda adi agsarday ti talged ti kapya ken ti panagrangay dagiti ilili ken ti wayawaya ti relihiyon gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maipaay kadagiti agsagsagaba. Dawaten tayo ayayate kakabsat. Ti Diyos, ang mama na kabali namin. At alusan na ko maiti sa nga lubungan kadagiti amin nariro. Ikaten na dagiti saksakit. Yadayo na tibisin. Luktan na dagiti pagbaludan. Rokatan na dagiti nakawaran. Sa lakniban na dagiti agbibiyahe. Pasangpeten na asigagasat dagiti napan iti ballas iti taaw. Eden na tinasalunat, kadagiti masaksakit, ket ipaay na ti panakaisalakan kadagiti agbugbugsot. Agparintumeng kayo. Tumakder kayo. Man nakabalin kadagnanayon a Dios, liwliwa dagiti agladladingit ken kiret dagiti agsagsagaba. Dumanon kadken ka ti kararag dagiti amin nga umarararaw ken ka iti baet ti anyaman arigat. Tapno pada-pada da amin nga agragsak gapo tasika gapo kadagiti pakasapulan da at inulungam ida takaasim gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Maisaruno ti panagdaydayaw iti nasantoan nga krus. Agparintumen tayo. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinang tinanubong. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinang tinanubong. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinang tinanubong.
tayo, si ulimek tayo nga panagdaydayaw iti cross.
tumakder tayo. Datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na pannorsoro, tordan tayo ti agko na. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Sa kukuang tituray, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon, idinto at sardayan. O apo mi a Heso Kristo, kenunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak, tited ko kada kayo. San ka dagiti basbasol mi ti mingmingam na di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agparintumeng tayo.
Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karino, may kapanya, iti may salangit sa uma pa yung bagtuntoy kararaw.
Tumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin gadag na nayon a Diyos, insublim ti biyag kada kami babaen, tiwi makapagasat nga ipapatay ken panagungar ni Kristo nga anak mo. Taginayunam kad kadakam dagiti aramid da kaasim, tapno da kami amakiranod iti daytoy a misteryo. Agtalinaed kam nga agserbi asi papasnek ken ka, gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Kalpasan tinasanto na komunyon, maramid to ti bendisyon, maramid to ti ababa nga procession tayo apo, manipod iyarang tay kinrangtay, i-procession tayo ti Santo Inchero, ken ni Dolorosa, dagiti sumurot apo, na mayatmat no rinaan tayo. Hinto no malumno bigat apo, ti rabi ino bigat alas 7 to di jay celebration tayo ti pannakapabaro, ti apoy ken danom. Awam pa'y ti bendisyon tataapo kayat na nga sa uwan. Awam pa'y ti final blessing kayat na nga sa uwan into pailaan no bigat. Hampay nalpas dahito yung liturhiya tayo. Adalaan pa nang idawdawat ti ili. Agdumog tayo para iti panangidawdawat ti ili. Dawatin mi kan kaapo, tapag tinagamkad kada kami tinabuslon na pamindisyon mo, iti panangnamnamami, ti panagungar mi, linagip mi asi papasnek ti papatay ti anak mo, ipaay mo kumakadakam tapakawanen, ti pakawan ken liwliwa, tamakapag ti pannakapadigdag ti pamati, ken ti pannakapasingked, ti pannakaisalakan mi nga agnanayon, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Aramiden tayo ti procession apo.